ХӀурматияб районалъул жамагӀат, данделъиялъул магӀна, жакъа цо гьитӀинаб фрагмент бихьизабуна гьаланиб киноялда, нилъер лъимал, нилъер васал, нилъер бачӀунеб бугеб гӀел, нилъеда хадуб бачӀунеб бугеб гӀел, киб бачӀунеб бугеб. Кинабго жо киноялда бихьизабунги гӀадамазда щоларелъул, гьадинаб гьабизе ракӀалде ккун бугана жакъасеб данделъи, именно бихьинал, именно эменаби ахӀун, учительзабиги ахӀун, щайгурелъул жив-жив чиясда лъала, лъималазе воспитание кьезе ккола инсуца. Эбел ячӀуна школалде, эбелалда бихьула лъималазул бугеб къвараличӀеб квешаб гӀамалги, цинги квешал къиматалги, квешаб поведениеги, гъо жиго цо тӀасмасаго лъималаздаги себала лъугьула, гъобги инсуда гъобги лъаларо, инсуда цеве васги вукӀуна лъикӀав, лъималги рукӀуна лъикӀал. Нилъер киназего лъимал рукӀуна лъикӀал. Бищун лъикӀал лъимал руго дир. Дида хадур жив-жив чияс рукӀуна жинди-жиндир лъимал лъикӀал. Ну, киналго лъималги лъикӀал ругонани, киналго гъалмар гьабулев чиги гьечӀонани, цинги наркоманалги гьечӀонани, къвараличӀеб жоги гьабулев гьечӀонани, щалха гъол наркоманалги, щал гъол цӀогьалги, щал гъол цӀалдоларел гӀадамалги, щал гъол нилъеда гьоркьоб, в общем, къвараличӀеб жо гьабулел чагӀи. Кисан гъол рачӀунел? Сундасан гъол лъугьунел? И лъица гъол воспитать гьарулел ругел? Гьеле вопрос жакъа нилъеца киназдаго цебе лъун бугеб, нилъер жамагӀаталда, нилъер районалъул жамагӀаталда цебе лъун бугеб суал. Жив-жив чияс абула, ай, жиндие щила, жиндир вас гурила, жиндир цинги жинда лъалев чи гурила, жиндица щила гьесул тӀалабизе ккола, жиндица гьесие замечание абунани, гьесул эмен жугьун вагъизе вачӀунила. На самом деле, да, кутакалда битӀараб буго, жакъа къоялда жаниб цониги лъималазе, цониги васасе замечание гьабуни мадугьалас, гъосул эмен тӀаричӀизе хӀадурун вугони нилъеда. Киназего къваригӀун буго, жодор лъималалда щуней чи кӀалъачӀого, замечаниялги гьаричӀого тезе ругине. Кинабго чияс къваригӀун буго лъимал воспитать гьаризе школалъги, учителалъги, администрациялъги. Бажарулароха, нилъехъа лъугьунаро гьеб жо абун, лъихъаниги лъугьунаро гьеб абун. Эменабацаги рокъосан воспитаниеги гьабулеб гьечӀонани, цинги лъималазул тӀалабги гьабулеб гьечӀонани, воспитание гьабун нилъехъа бажаруларо. Вот, гъоркьисала. Киса-кибего республикалда къан рукӀана киналго спортивный учреждениял. Детский спортивно-оздоровительный учреждениял къан рукӀана киналго. Спортшколаби къан рукӀана, спортзалал къан рукӀана, цониги хӀалтӀулеб бакӀ Хунзахъ гурони. Киназего бокьунги букӀана, с удовольствием киназего къваригӀунги букӀана гъоб. Для чего? Сундуе гьабураб жо гъоб? Лъималги ритӀана спортзалалде, дир хӀалтӀухъабиги ккуна, тренерзабиги рачӀана, кинабго тренировкабиги гьаруна, лъималазе кинабго жоги малъана, гьарулел руго итоговый соревнованиял. Итоговый соревнованиял по окончании учебного года. Спортшколазда гьоркьоб гьарулел руго соревнованиял, больше 100 детей. 100-ялдаса цӀикӀкӀун лъимал участвовать гьарулел руго борцаби. Ну, критериял росун рукӀана, бищун лъикӀалги тӀаса рахъун, лъималазе интерес бугине, гъозда лъазе бугине, зодо щиб щун бугеб гьаб в течение года. 10 родитель вачӀунчӀо бакӀалде. 10 родитель вачӀун гьечӀо, 100 лъимал рачӀараб бакӀалде. Неужели нужеда кколеб, нужер лъимал цоги чиясе къваригӀуни нужее гурони? Или дие иш гъол къваригӀуни, или гӀаду-абакаруй чиясе иш гъол къваригӀуни, или директорзабазе иш гъол къваригӀуни, или учительзабазе иш гъол къваригӀуни, нужее къваригӀунарел лъимал. Эбел-инсуе къваригӀунарел лъимал лъие къваригӀун ругел гъол? Лъие къваригӀун, лъица хьихьизе гъол ритӀун ругел гъоре къватӀире? Лъица гъозе воспитание гьабизе бугеб, гъодин гурони эбел-инсуе къваригӀунарел лъималазе? Цониги эмен, цониги эмен вачӀунаро в течение года школалде. Цо гӀадан вачӀунаро. 99% бихьинал рачӀунаро школалде. Родительзабазул рачӀуна 10% руччабазул. Потому что нилъее лъимал къваригӀунчӀунха. А зато ЕГЭ кьолеб мехалъ школалда цере чӀун вукӀуна, тюрьмалда цере чӀарал гӀадин киналго родительзаби. Киналго чӀун вукӀуна гъора цере. Щиб абизе? Щиб бажарулеб нужехъа абун? ИчӀго моцӀица школалда гьабичӀо, рокъобги гьабичӀо, цо къоялъ жаниб гъоба абизе хъилищ нужецаги? Нилъеца гьабизе ккола лъималазул тӀалаб гьарураб мехалдаса нахъе. Гьарураб мехалдаса нахъе ругун нилъер лъимал. Киназго лъала 18 сон бараб мехалъ гъос дова вагъун, гьанивехун къваралил жо гьабун. Дица гъодин абураб, кинав чияс воспринимать гьабула, кин жинди-жиндир лъималазде абулеб буго, нет, дица бицунеб буго средний пример. ЦӀогьги букӀуна, хъахӀбалъиги букӀуна, наркоманияги букӀуна, кинабго жо букӀуна лъималазда гьоркьоб. Не обязательно воспринимать жинди-жиндихун дица бицараб жо нужеца гьабсагӀат. Гьеб буго общераспространённая ситуация. Нилъер районалда жаниб наркоманияги буго цебетӀун бачӀинеб, къваралил жалги руго цебетӀун бачӀинел, компьютерный лъималги махсарде кколел руго, то есть интернеталдасан, къваралил жалги гьарун. Нилъ, эменаби, с удовольствием босун лъикӀал телефонал лъималазухъегун, паракъат чӀун руго, бихьулеб жиндир васул бугеб лъикӀаб телефон, гъос рекӀун бугеб лъикӀаб машин, гъос гьабулеб бугеб лъикӀаб хӀалде. Цониги инсуца гьабуларо лъималазда гьаб нух, гьабун буго гӀадамаца машинги бачине, цогидацаги машин бачине, цо дуца машинги бачун, гъов вугищинав чи нахъине кколаро нухдасан. Берцинго бачине ккола гьаб машин, гьаб нухдасан. Гьалъе бихьизабураб жо буго росо жаниб 30 километр в час. КватӀичӀун вугине, кватӀулев ватани 5 минуталда цеве вахъарухъаса къватӀиве. Нуж радал микьго бараб мехалъ рачӀцо цониги чи нухде. Нужер лъимал руго школалде хьвадил, гьаниса гьедин машинаби щибин хьвадулел рихьизе. Или гъоре харахьирия, или гъоре гьоцӀалъия. Гьал нилъеца нухал сундуе гьарун жала? Нилъеца нухал гьарула гӀадамазе машин бачине бугине. Гъора цере гьарун преградабигун, пешеходалъ бигьан машин бачине хӀалабизе гуро, гъоркьа бащдаб машинги бахъун. ЛъикӀа-лъикӀал нухал гьарун, лъикӀ машин бачине. Лъица нарушениял гьарулел? Лъималаца, 18 сон бачӀел лъималаца. Эбел-инсуца берцин рихьизе кьола лъималазухъе машин бачине. Гьале мотоциклги рачун доле къватӀир ругел чагӀи лъикӀичӀищ дол? ГӀадамазе рилълъине нух тун гьечӀо районалъ гьабизе ккениги, лъималаца мотоциклги рачун. Или самокат, электросамокат. Гьеб жо издевательство буго лъималазда. Издевательство, щиб польза буго электросамокаталъул? Бачеха обычный самокат лъималазе, босун велосипедлъи хотя бы цо дагьабни пайда бугин лъималазе. Кьола берцин бихьизе бугин электросамокатги, пожалуйста, хьваде гъов трассалъ гьабизе, хадув гъосда машин гьечӀарав чи, гъов вугони цинги гӀайиб гӀурмиялъ тӀаде босун тӀаде кколареб жо. Цоги суалал, нилъер гьанир ругел разводал, сиратаби. Сиратабилъун гьарулел руго гӀадамаца лъимал, 5000 гъурущ харж щвезе бугин гӀоло. 5000 гъурущ щвезе бугин гӀоло, гӀурми хвезабулев лъималазул. А хадуб кӀудиял гьарураб мехалъ щиб гъоз гьабизе бугеб? ГӀурмиялъ ругара среда киве хӀалтӀизе ине вугев, киве цӀализе ине вугев, щиб щвезе бугеб гъосие перспектива хадуб? Гъосулги бугин вугур гъобго гӀумру. Гъобго гӀумру нилъеца гъосие кьолеб бугеб пример, бихьизабулеб бугеб пример. Гъос босизе буго хадубги. Щай гурелъул гъосда бихьулеб буго гьаб 5000 гъурущиде гӀумруги гьабун, воспитать гьабун вахъун вачӀин вугелъул жо. Гъодинал мисалал гӀемерал руго нилъер. Нилъеца лъималазул лъугьинарулел руго роботал. Просто роботал лъугьинарулел руго нилъеца лъималазул, абсолютно щибниги жоги малъичӀого. Мисал бачине бокьани, бокьарав чиясда лъала, жив-жив чи, гьитӀинаб мехалъ цониги чи чӀахӀиязул киноялде ине кӀолароан клубалде. Ну, ночной сеанс, къас-къасги киноялде ине бажарулароан лъихъаниги. Щай гурелъул гъова кӀудияв чи данде кколан, кӀудияв чияс бетӀерги чӀван, в лучшем случае ха бетӀерги чӀван, а в худшем случае тӀадмалагиран рокъоре тӀулан лъимал. А жакъа 12 тӀубараб мехалъ нуж къватӀире балагьизе гьацо, киса-кирего банкаби энергетиказулги, гӀодоре рехарал цоги-цоги къваралил жалги. Гъол лъица гьекъолел ругел? Гъол лъица росулел ругел? И цоги бищун кӀудияб суал, кисан гъоб кинаб жо бачӀунеб бугеб? Вот интересный суал гури, вот школьниказе, 8-9 классалъ ругел школьниказе кӀалдиб лъезе спайс ли, снюс ли, цоги жо, гъоб кисан бачӀунеб бугеб гъозухъе? Гъоз гъоб чӀоларо гури, гъоз гъоб ракьа бахъуларо гури цониги чияс. Гъозие гъоб кьолеб буго нилъеца. Нилъеца киназго гьаниб жаниб гьарурчӀунин жагьаца. ГӀадамаз хъвечӀого. Бокьарав чиясда лъала жиндир росулъ лъица наркотикал ричулел, лъица хӀалтӀизарулел, лъица доставлять гьарулел. Киназго лъала. Бокьарав чиясда. Не то, что гьеб лъалеб нужда, щулъ лъида кӀалъарав лъалеб нужда. Сплетнями къватӀул харбал рицунеб буго кинал чагӀи, къвараличӀищинал харбал рицунеб. А росу жаниб бугеб жо тӀалабизе, ГӀалибегица, ЛъагӀалица цебе доб ситуация дуясалъугун бихьун бугин, щиб бугин бугара долъул хадуб? Лъидани лъаларо исход кинаб бугин бугара долъул. МочӀохъ ккараб ситуация. Гъоле Шамил, Унцукульский районалда. Анкьабилеб классалда йигей ас. Самоубийство. За что? Щиб гӀоларого мугун? ЛъикӀ цӀализеги бажарулей, лъикӀ хьихьизеги хьихьарай, щибниги проблемаги гьечӀо хъизан. Щиб проблема бугун? Щиб данде кколарун, щиб гӀоларого мугун гъолъие? Гъолъие кьураб телефон, телефоналда жаниса бачӀарабщинаб къвараличинаб информация нилъецаха воспитать гьарулел лъимал вот к этому подводим. Интернеталса нилъеда киназул лъала, буквально кӀиго-лъабго соналда цебе нилъер будущее поколение, подрастающее поколение интернеталса щуниги лъиданиги гьумерги бихьичӀого Сириялде щвезарулел ругарал. Сириялде щвезарулел ругел лъимал, гӀолохъаби. Нилъер живой пример, гьале дир, дида цадахъ институталдаги цӀаларав, дида цадахъ почти 25 соналъ цадахъ рукӀарал чагӀазул вас. Дир васасул ващада, вот, 95-го года рождения. Границаялда ккуна через интернет. Интернеталса вачун автостанциялдаги, интернеталса рекӀинавун таксиялдаги, интернеталса вачун гьабги гьабилан малъула вачун дове границаялда щвезегӀан. Ункъо сонги кьун жаниб тӀамуна гӀолохъанчи. Ункъо сонги кьун жаниб тӀамуна. ЛъикӀищ гъосие бугеб? Или гъосул эбел-инсуейищ гъоб лъикӀ бугеб? Лъие гъоб лъикӀ бугеб? Или нилъер жамагӀаталъейищ лъикӀ бугеб? Или бачӀана кагъат буквально моцӀица цебе армиялсан. Ваш земляк позорит Республику Дагестан. Наш земляк позорит. Когда такое было? Когда такое было, чтобы в Дагестан приходили такие письма? И тем более в Хунзахский район приходили такие письма. Кида букӀараб жо? Кида букӀараб нилъер гӀолохъанчи армиялде призывать гьавун вачун арав чи, нилъ гури жаловаться гьарулел ругарал, гӀарац кьуни гурун армиялде рачунел жинда. Нилъила жаловаться гьарулел ругарал. Щиб воспитание бугеб нилъер лъималазул? Жакъа рачӀун призывной пункталде гӀодил лъимал. ГӀолохъанчи 18-20 сон барав чи жив щибизейилан армиялде ине кколев? А щухъа ине кколев армиялде? Нилъер лъимал инчӀунан лъица цӀунизе бугеб нилъер хӀукумат? Щив ине вуго жакъа армиялде? Ричаха руччаби, рича гьедматани армиялде. Ричазе руго, ясал ричазе руго армиялде, бихьиназухъ бажарулищ лъугьине? Лъимал хьихьизеги бихьин руччабаца, рукъ хьихьизеги руччабаца, воспитание гьабизеги руччабаца, кинаб жо руччабазухъ кьезе буго гьедматани. Щибизеха бихьинал къваран вугев? Нилъеца щиб къваран вугев нилъее? Бицине гӀемераб суалал руго. Ну, жакъа бокьун буго гьаниб жаниб, гьалъул я протокол гуро гьабизе къваран бугеб, я решение гуро гьабизе къваран бугеб. Гьабизе къваран буго нилъер районалда жаниб гӀадлу. Нилъер жамагӀаталда, нилъер лъималазда гьоркьоб гьабизе къваран буго гӀадлу. Уже лъабго моцӀ бала лъималаца гьабсагӀат школалдаса рокъорги тун эбел-инсуда аскӀоб. Лъабго моцӀ. Гьеб лъабго моцӀида жаниб къваран буго байбихьизе воспитание гьабизе. Гьадинабго собрание, чӀаго-ватӀго хутӀани, хвечӀун-инчӀун хутӀани нилъеца гьабизе ближе к 1 сентября. Ближе к 1 сентября. Гьаниб тӀаде ахӀизе бокьун буго дие нилъер районалъул прокурор Рамазан Омарович Омаров, начальник милиции Сайбуллаев МухӀаммад-ХӀажи Газиадибирович и Гимбатов МухӀаммад-Расул, нилъер районалъул имамги. ГьабсагӀат городалда жаниб цӀалулел ругел гӀолохъабазул 10 проценталъул лъаларо нилъер. 10 процент гӀолохъабазул, 5 соналъ городалда цӀалулел ругел, лъикӀаб ккезе бегьула, квешаб ккезе бегьула, гъол лъаларо нилъер цоцазда. Нилъеца жив-жив чияс гьабула росдал жамагӀаталъул данделъи. ЦохӀо администрациялде рехун молодёжалъулги студентазулги вопросал гьарун нижехъа бажаруларо. Гьединлъидал гьел вопросалги нилъеца тӀаде росун тӀуразе ккола. Нилъеца гьадин абила, цо определённый чагӀазецин предварительно кьела рагӀи. Хадуб бокьарав чи залалда жанисан гьаниб букӀине ккола нилъеда гьоркьоб диалог. ЛъикӀабги бицине ккола, квешабги бицине ккола, и щибун гьел вопросал решать гьарилалги бицине ккола. Дица основной вопросал озвучить гьаруна, тӀоцебесеб рагӀи кьолеб буго нилъер прокурорасе, Рамазан Омарович. И хадуб по очереди кӀалъазе рукӀине. Ассаламу алейкум, уважаемые участники нашего собрания. Прежде всего, это, наверное, употребление наркотиков. Употребление наркотиков. Мы вот видим ролик, видели буквально ролик здесь, в какой форме блогеры, другие люди осуществляют рекламу наркотиков, спайсов, снюсов, для того, чтобы заработать на этом деньги, заработать на чужом горе, на детях заработать деньги. Нам кажется, на самом деле, что наши дети могут быть не ввязаны в эту ситуацию, их может эта проблема где-то обойти. Зачастую практика говорит о том, что и практически со всех слоев общества дети оказываются вовлеченными в процесс потребления наркотиков. И тот контингент, который привлекается, это наглядно свидетельствует об этом. И поступающая информация свидетельствует о том, что действительно в наших образовательных учреждениях, в том числе в школах, тоже нередки случаи, когда употребляют спайсы. Если они где-то употребляют, безусловно, они откуда-то достают их, значит, есть реализация. Мы, наверное, первоначально должны перекрыть каналы поставок наркотиков и других запрещенных веществ, которые употребляют наши дети. Законодательство буквально гонится за тем, чтобы установить вновь где-то вновь разработанные какие-то новые формы наркотиков, сильнодействующих веществ, и для того, чтобы запретить их незаконный оборот, как мы узнаем, что где-то опять появляется что-то новое. И пока законодательно это все закрепляется, соответствующие наркотики, сильнодействующие вещества, они уже приобретают достаточно широкий оборот. Нам надо большое внимание этому уделять, и каждое должностное лицо, родители, прежде всего, которые здесь собрались, должны здесь большое значение уделять. Дети не могут быть предоставлены только на воспитание образовательных учреждений, государственных или муниципальных органов. Вы знаете, у учителя или же у руководителя образовательного учреждения много детей, у родителей их один-два, ну, по крайней мере, считанное количество. Поэтому, если каждый родитель своим ребенком в достаточной мере не будет заниматься, те меры, которые принимаются одними образовательными учреждениями или же правоохранительными органами, скажем, комиссиями по делам несовершеннолетних, они, безусловно, будут недостаточны. Поэтому просьба большая уделить большое внимание этому направлению. У нас буквально только начались каникулы. Считаю, что пристальное внимание сейчас надо уделить за поведением наших детей, поскольку если где-то учебный период они образовательным процессом заняты, сейчас как раз сами себе во многом предоставлены. Есть где-то объективные причины, да, родители бывают заняты, но в любом случае где-то мы сами родители, я родители, все вы все тоже родители, где-то мы сами не дорабатываем, не уделяем должное внимание за тем, чтобы отслеживать, контролировать своих детей. Достаточно часто сталкиваемся с той ситуацией, когда несовершеннолетних детей мы видим за рулем автомобилей, мотоциклов. Ну, все мы любим своих детей, хотим их, чтобы они, интересная у них жизнь была, чтобы обеспечены они были, но все-таки мы должны и о последствиях думать. Мы знаем, что нередко плачевно это все заканчивается, поэтому надо пристально следить за этим, смотреть за тем, чтобы несовершеннолетний ребенок не управлял транспортным средством, будь то автомобилем, будь то мотоциклом. Вот буквально вчера я слышал статистику по телевидению. За последние 2 года в России только в результате несчастных случаев, происшедших на электросамокатах, погибло 10 человек. Ну, кажется, что за транспортное средство, да, вроде бы такое достаточно приземленное, но тем не менее видим, что чревато такими очень даже печальными последствиями. Пока в достаточной мере мы знаем, что законодательство тоже в этой части у нас не разработано. Вот как транспортное средство, на которое распространяются ограничения, самокаты не рассматриваются, хотя вот сейчас и в Государственной Думе это уже вопросы поднимаются, и, видимо, соответствующие изменения будут внесены. Ну, нам всем надо, наверное, все-таки, не дожидаясь этих изменений, и самим смотреть с тем, чтобы всё это было под нашим контролем, чтобы неблагоприятные такие ситуации не попали наши дети. И, конечно же, чтобы от них кто-то посторонний тоже не пострадал. Другой вопрос — это контроль за детьми в период, когда они выезжают на учёбу за пределы района. Вот пример привёл глава района, когда такое письмо нелестное, скажем мягко, прислали с места службы, чтобы там тоже мы продолжали отслеживать поведение своих детей, круг ихнего общения. Такой достаточно интересный баннер или вот вывеска на выезде из района о том, чтобы мы не забывали, что по нашему поведению судят о том, каковой является наша Родина, наш край, то место, которое мы представляем. На самом деле, мы должны об этом детям своим говорить, что по их поведению именно будут думать о нашей Родине, о нашем уголке, о нашем крае. И в каждом случае соизмеряли своё поведение. На самом деле хунзахцы были всегда в авангарде в вопросах воспитания, в вопросах культуры. Тем не менее, наверное, и Хунзаху есть где надо доработать, подработать в этом направлении с тем, чтобы мы видели своих детей толерантными, противопоставляли они обществу. У аварцев говорят: «Бугъи бугъа камуларо», насколько бы человек не пытался себя где-то утвердить, где-то найдётся ещё другой. Поэтому всё-таки не по волчьим законам должны мы жить, мы же должны жить по человеческим законам, чтобы дети могли в любом обществе находить общий язык и не противопоставляли себя, главное, обществу. Очень уместен был тот пример, который привёл глава района, те игры, которые в социальных сетях, связанными с призывами к суицидам. Вы посмотрите, на самом деле ребёнок, тем более девочка с благополучной семьи, мы говорим часто, в неблагополучных семьях подобное случается, где нет контроля, где, может быть, родители сами подчас нуждаются в воспитании и надлежащий контроль за ними, чтобы у уполномоченных органов был. А это абсолютно, скажем, образцовая семья, и вот где-то не углядели, где-то в этих играх подтолкнули к суициду. Но мы должны смотреть за тем, чтобы на самом деле в этих телефонных сетях, чем наши дети занимаются, чтобы они не были вовлечены, чтобы не были чьими-то жертвами, и они подготовлены должны быть вот к подобным рода призывам. Если кто-то там призывает, пускай личный пример этот призывающий показывает. Не на наших детях пускай, пускай сами показывают, как надо покончить жизнь самоубийством. Другая достаточно актуальная проблема в стране нашей республики и, в частности, в нашем районе, это неполные семьи, где со второго родителя взыскиваются алименты, как правило, это взыскиваются алименты с отцов. У нас в службе судебных приставов только по Хунзахскому району, вы знаете, служба приставов обслуживает несколько районов, по Хунзахскому району находится в производстве 48 исполнительных производств. И по этим исполнительным производствам общая сумма средств, которые подлежат взысканию, это 17 миллионов рублей. По восьми исполнительным производствам, они где-то, родители, видимо, работают, переданы исполнительные документы для того, чтобы периодические взыскания производились. В то же время есть ряд исполнительных производств, 17 исполнительных производств с общей суммой задолженности 6 миллионов рублей, которые, скажем, проблемные, где вообще практически невозможно взыскать деньги. Ну, Я обращаюсь к вам, как к родителям, участникам этого собрания. Здесь главы сельских поселений находятся. Просьба большая, чтобы вы тоже с такими отцами работу проводили. Мы думаем, даже вот так в общественных местах, в каждом селе, может быть, в районе или же перед отделом полиции, зданием службы судебных приставов вывешивать фотографии тех родителей, которые являются злостными неплательщиками алиментов. Ну, в силу разных обстоятельств семейные отношения не складываются, тем не менее, у родителя, с которым дети не находятся, всё-таки должна быть ответственность. И вы знаете, закон безотносительно к тому, имеет родитель постоянное место работы, не имеет, тем не менее обязывает его уплачивать средства на содержание детей. И это правильно. Независимо от того, есть средства, нет, ребёнок должен кушать, ребёнок должен одеваться. Поэтому надо изыскивать эти средства. Есть только объективные причины, если серьёзно человек болеет и не имеет возможности, не имел какой-то период возможность заработать деньги, в этом случае какое-то послабление может быть. А в остальных случаях при неоднократном неуплате алиментов лицо привлекается к уголовной ответственности за злостное уклонение от уплаты алиментов. Большая просьба обратить на эту проблему тоже внимание и приложить усилия все зависящие от вас, прежде всего от глав поселений, с тем, чтобы вот в этом вопросе, в этом проблемном вопросе нам где-то выправить ситуацию. Ассаламу алейкум. На самом деле, жакъа цӀакъ хӀалде гьабуна, именно мужской коллективги ахӀун, руччабиги гьечӀого, кидаго родительский собраниялда ругьун руччаби гьадо чӀун. Нилъеда мер примералда бихьизеги бихьула, лъазеги лъала, Масуд Гаджиевич абухъе, руччабаца жодорго гӀадлуги гьабун тола лъимал. ГӀемериси родительза инсуда лъаларо лъимал щиб гьабулебги. Нилъер гьанир районалда ругьан гьединго примерал, эбел-инсуца гьадинго тезеги тун, инсуца щибго тӀалаб гьабичӀо, эбелалъ божун тун, накӀкӀикь ругьан нилъер гьавги яс унеян рокъоса. Школалде ин ругила эбелги махсарде ккун, Махачкалда кӀуди чиясда шифроваться гьабулелги ругьан гьагъал, номерал хисун, телефонал хисун, гостиница ахирги хӀалихъе гостиницалда ратана, рокъое щвезабуан в течение суток. Руго нилъер гьаниги, гьабсагӀат нилъер гьанир районалда лъабго лъимер руго нилъер гьабсагӀат учёталда лъура, цо неблагополучный, цо семьяги буго нилъер гьаниб. Нилъер гьаниб буго КДН, комиссия по делам несовершеннолетних. РахӀат ХӀамзатович вуго гьелъул председатель, дун вуго заместитель. Гьениб нижеда бихьулеб, вопрос обсуждать гьабулеб мехалъ цониги инсу, эбел-инсу вукьула жодорго лъимералда бихьулеб буго гьабураб нарушениеги, цонигица жиги берцахӀал ракӀалда цонигица признавать гьабичӀо гьаб жо. Нижецаго ракӀ гурхӀун цо смягчающий цо решение принимать гьабун цӀидасан гьабиларила ос гьагъадина тун гурого, цониги эбел-инсуца абичӀо жодоца, жодо кинал цоял жодор лъимерца гьабизе рес гьечӀилаб. Гьабунги батуларилаб. Гьелъ инсуца бищун цебе кӀвар кьечӀони, нилъер лъимал убутӀа божун танани, лъикӀаб бакӀалда унаро. Гьалагъаб унцукульский пример бачунги буана, гьагъаб яс, гьагъа жего жинца гьанкъарай яс, гьагъа йикӀана цохӀо эбелалъ воспитать гьаруй яс ян. Эбел-эменги ратӀалъун, эбелалъ воспитать гьаруй ясги йикӀана гьагъай. Эбелалда лъалиги буана гьагъа жиндиго гьагъаб образ, мысленный образ ургъун букӀинги. Мысленный образги ургъун, гъойго кӀалъали, гъойго общаться, лагъаб Инстаграмалда выложить гьурагъаб жо, это одна треть то, что выложили, гъолъ хъвамарщин жо. Аб жиго жинца ургъар гьагъаб куклаго гьагъай общаться-ги гьун, ахиралда куклалда жинца хъвалиги гьун куклалда авли жо, ахиралда куклалда указаниеги кьун жиго жинца гьанкъан гъой. Эбелалда лъалеб бугониги, эбелалъ гьагъалъ щиниги иман кьечӀо, эбелалъ бищун цагъа, эбелалъ гӀайиб буго. Гьанчи цогиго буго моментал, рукӀуна моментал после 20, сагӀат 10 къваралъ къаси несовершеннолетний лъимал къватӀир рукӀине бегьуларо. Гьал къватӀир ратани, гьагъаз тӀад протокол хъвала, родительзаз тӀад хъвала протокол. ГӀемериси гьанже жанра, гӀемериси рачар мехалъ гьабула, рейдовый мероприятиеги гьабула къаси-къаси, ПДН-алъ гьабула, участковыйца гьабун, жан рачар мехалъ бищунцин рачӀун. Улбул авасан тез бигьуларищал, цо нух ана, кӀиго нух ана, гьадина рачӀун. Гъудина гьардез рачӀинчӀого, щиб жо гьабичӀого, гьаби гӀадлу, гьаби лъималаз. ГӀемер фактал бералда къанщун тола, къватӀирата лъималги изагӀан тола. ГьабсагӀат учёталда лъимер лъунани, это, гьагъаб лъимер, киниги государственный, например, милициялда буго кинигун, он дальше не сможет устроиться. Бищун це запрос бачӀуна, ПДН-алъул учёталда дагъа чи вукӀарищ винчӀищил абун цӀехон, кин хӀалтӀис лъугьунебуни. Гьалаб употребление гьаб снюсалъулги, сунтӀалъулги, этот вопрос у нас, нилъер гьанив гьабсагӀат бищун острый бугеб вопросги буго, гӀемериси директорзабаца жодор школада гьечӀилги абун, в эти моменты тоже укрывают. Жодор школа абзуралда ккунгутӀизе. Единственное, гьеб кинабго рази загьир гьабулев чи дида цохӀо МахӀамсаги дица абула, гьаб жоги буго, гьадинаги буго, гьадинаги буго, лицеялъул директорас. Гьес лъималаз гьабулеб гӀадлуги бихьула дида, гьабсагӀат директорасги учителасги гӀадлу гьабуни, нахъисеб эбел-эмен кӀанцӀула, рагьти кӀанцӀула, жодор лъимал дуца кверхъан, хваз ккан нушалалги абун. И гьал ДТП-зул связанный лъимал за рулем. ГӀемер ккола, гӀемер ккола лъимал за рулем. Эбел-эменги гьечӀого, жалго рачун машинго рачӀуна, цо минуталъ ритӀун рукӀан тукаде, кӀиго минуталъ ритӀуге, цо минуталъ ритӀуге, кӀиго минуталъ ритӀуге, бачун машинаго лъимал. Нужго аскӀоги рекӀун ругьунариз бокьа батун, авлахъалда, авлахъалда ругьунари. Росулъ жаниб ругьунаруге лъимал. Кидаго бугин, жиб-жиб къо бугин проблема буго гьелеб лъимал ратул за рулем. И ДТП-лъул нилъер гьанив затронуть гьабичӀ рес гьечӀо, исан цӀакъ гӀемер ДТП буго нилъер районалда. Гъоркьиса цониги смертельный исход буго ДТП бугинчӀо, исан уже бащдалъ гьаленчӀо нилъер уже лъабго смертельный исход буго ДТП нилъер районалда. ГӀемериси кинабго буго, лъабго факт буго превышение скорости. ГӀодобе биччан бачи машина. Масуд Гаджиевичас абухъе, кибнаго ругьун чӀезарущинчияс 100 отмазка бугьуна, гӀедегӀун букӀана, гьаб буго, хъоли цо вукӀуна, унтун цо вукӀуна, экстренный случай бугьун киназего. Зарани рахъа къватӀи, хъамуге машина росулъан. Асфальт тӀез бигьулар, асфальт тӀуцӀи, асфальт лъурбаал дабса геничулъи цӀидаса гӀарз бачӀумал, геничулъи цӀидасан гонка бабулигилав. Асфальт тӀурб щин бакӀалда ине ункъ машина хъамизабула. Гьагъаб зияратал ун гьагъаб нухтӀаги. ТӀун гьагъабал, тӀун лъезарун гьагъабал, гьагъал искусственный неровностал. Жалоцараз рачӀун гьадин кӀудиялъ гьечӀо бегьулин ишила ва хӀорчӀолигила, гьадин бугила, гӀемер чи вачӀун жалоцаризе. Цогиги гьадин происшествие буго, нилъер эбел-эмен ратӀалъар мехалъ, они начинают издеваться над детьми. Гьалабса гӀород буго ситуация буго, чанго баал заявление хъва, чанго структуралсан бачӀана жехъо, прокуратуралсан бачӀана, администрациялсан, ФСБ-ялсан. Инсуца вачун унаго вас жинда цадахъ. Эбел гьечӀиниго хъваз заявление жиндир вас викъун вугилав. Совершеннолетний вас. Узда лъалиги буго инсуца цадахъ ва Махачкалда. Гьанчи инсуца хъвалеб буго гӀарза жиндир васила психбольницалда пенсия щвезе уложить гьавун, сильный укол гьабун гӀадал гьавун вугилав. УтӀасан бакӀал гьалагъаб жоги гьабун, кто там пострадал? Пострадавший, по идее, гъоба дуго гъовас. Гьаб рахъалсанги гъоб рахъалсан кӀица буго давить гьабулеб. Эбел-инсул ругел жодор нужего проблема, нужецаго решать гьаризе ккола. Лъимал щибизе ругин чай? Гьоркье къазар лъимал щай гьоркье рачун? В 2010 году мы в Сирии учились, одновременно в Сирии провели, и там арабы рассказывали такую историю, случай я просто рассказываю. Верблюд считается одной из таких самых ревностных животных вообще в животном мире. И мы знаем из медицины тоже, все знают, что человек состоит из того, что он кушает, то, что он потребляет. Это непосредственно на его организм, на все его психологическое состояние, все влияет пища, которую он употребляет. И верблюд — это единственное животное, которое, когда она сношается, ее вообще никто не видит. Просто даже во время спаривания они отдаляются от глаз, даже людских глаз. Почему? Потому что это верблюд, это такое самое, которое ревностное, гъират, который есть, животное считается верблюд. Её теперь совсем другая противоположность, это свинина, которая абсолютно без разницы, там, то есть на свою женскую часть своей семьи, в общем, скажем так. Теперь одну историю арабы рассказывали нам в Сирии, когда учились, что верблюд один раз, когда она спаривалась, в общем, её один пастух, бедуин какой-то, увидел её в этом состоянии. Верблюд слез и начал, говорит, гнаться за этим человеком. Он в палатку запрыгнул, и верблюд начал палатку топтать. Когда уже всё вроде утихло, верблюд ушёл, через несколько дней этот верблюд встретил, говорит, этого пастуха-бедуина, и от разрыва сердца верблюд умер. Гьанже гӀарабаца бицараб история буго гьанже гъозул акара. Гьагъадина, если человек употребляет верблюжье мясо, человек, в нём взращивается вот эта ревность, страшная, запредельная ревность. И у арабов вообще до пророка, алейхиссалату вассалам, было распространено, заживом они хоронили своих дочерей. Они это объясняли тем, что как я могу представить, чтобы моя дочь спала с каким-то чужим мужчиной? То есть это запредельная ревность. Пророк, алейхиссалам, чуть-чуть в норму привел это и отменил вот эти адаты. Теперь свинину человек, который кушает, ему абсолютно без разницы становится на свою там дочь, сестру, жену и так далее, что сегодня уже в тех регионах, скажем так, где нету ни религии и где это распространено, есть понятие, как свингеры, что ли, их называют, они с женами меняются, соседи. Ну, вот такое, в общем, вот такое есть. Теперь в информационном плане то же самое. Есть понятие, вот то, что информация, которая в нашу голову попадает, вот мы кушаем вещь, мы же механизмы никакие не включаем, это нам не подконтрольно. Что будет печень вырабатывать, что почка будет отрабатывать, то есть эти процессы, которые мы не контролируем. Также информационная, если информационный шлак, скажем так, вот эта информация, если к нам в голову постоянно идёт, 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 наш организм, наша психика, наше подсознание автоматически реагирует на эту информацию, так или иначе. Она влияет на подсознание, и человек меняется. Всегда кидаго абулан, магӀарухъ цо дагь яхӀ-намус цӀикӀкӀун бугила шагьаралдасанги. И интерес букӀана, щай, допустим, чем отличается, скажем так, город от селения. Я тогда для себя вывод сделал, что в горах на тот момент, когда ещё 15 лет назад я себе этот вопрос задавал, в горах работало только два канала, и то включали в 6 вечера, что ли, до 9-10 там определённое время. Только два канала было. Теперь уже у нас в горах и везде есть доступ интернет. И вот этот информационный шлак постоянно под натиском вот этого информационного натиска, наши дети постоянно под воздействием этой информации. А какая там информация нашим детям поступает, мы абсолютно не знаем. Шамил халалада ккараб случай буго, эмехалда интернеталсанги лъан, дица гьанже цӀар абизе бокьун гьечӀо, хадуб отдельно интерес бугев чи вачӀа, дица бицина гьеб жо, гьанже гъолъие реклама ккола, окно Овертона абун, гьанже гъолъие реклама абизе бокьун гьечӀо, хадуб бицина гьелъул. Гьадаб лъималаца нилъер, наши дети всю информацию из интернета черпают днём и ночью, и мы абсолютно не интересуемся, что наши дети смотрят. В Америке, Голливуде была такая задача поставлена. До 80-го года в Америке была распространена такая идея, что было, даже туалеты были для цветных и для белых. Это вы все знаете из фильмов даже. Нигер и белый. Мухаммед Али после золотой медали, в кафе его не обслужили. Пришёл он с золотой медалью в кафе, где кушает только белый. Он сказал: «Для цветных иди туда, для чёрных кафе на такой-то улице». Вот как из подсознания людей за короткое время американцев вот это поменяли вообще всё. Есть целая система, которые социологи, психологи, которые разрабатывают, как окно Овертона и так далее. Есть целые механизмы, как они работают. Голливуду была поставлена задача: в каждом фильме, где есть герой, обязательно должен быть и как белый, как и негр. То есть негр тоже должен мир спасать. Бразилиялда цо исследователи причины разводов когда выясняли, разводы начали увеличиваться, исследователи, социологи пришли к мнению, что разводы начали появляться в том месте, где появлялся канал Глобо. Канал Глобо — это канал, который специализировался на бразильских сериалах. Нилъер ваги 90-х риччай рукӀана гьел, мехалда «Узурпаторшайила» цо щиб сериал, нилъер руччабиги ралагьулан гьезухъа. Гъоб кинабазда бихьизабун, эмехалда, как семьи разрушаются, как семьи с другими семьями романы играют, крутят и так далее. Подсознание, она влияет, эта информация. Так или иначе, против неё у нас защиты нету, если мы будем. Вам пример этому, чёткий, грамотный пример, который мы под это огромный глобальный эксперимент, который все через который прошли, фильм «2012». Фактически не осталось человека, который бы не слышал, что в 2012 году будет судный день. Все посмеялись. Нилъ руго, алхӀамдулиллагь, бусурбаби, нилъеда лъала ахир къиямас къоялъул гӀаламатал, Магьди, Дажжал вахъинчӀого, бакъ басан баккичӀого, кинабниги къиямас къо букӀунаро. ХӀатта нилъер даже наши мусульмане, братья и сёстры, даже втихаря свечками закупались. Видите, как информация влияет на наши умы, что наши, вот везде, кого я не спрашивал, втихаря спички, свечи закупались, думая, что в 2012 что-то произойдёт. Вот так информация влияет. И вот под этим информационным натиском постоянным находятся наши дети, пока вот этот телефон, планшет и всякие там устройства находятся, у них доступ пока есть к интернету. И через неё они учатся всему вот этому грязи тоже. Гьанже гьагъаб жо гӀемераб взрослый поколение гъоб бичӀчӀуларо. БичӀчӀулареб мехалъ, такой обрыв между взрослым поколением и младшим. Эти говорят, вот они не понимают, ты другой, ты необычный и так далее. Там психологи работают. Гьеб мехалда. Хорошо, дица гьаб бакӀалда тела, Аллагьас цӀунаги нилъер наслуги, нилъеца гьабсагӀат цо сигнал кьабичӀони, гьелда данде хӀалтӀи гьабичӀонани, гьеб мехалда хадув квешаб бакӀалде кколаха, нилъер бихьинзабазул цо инфантильный, цо руччабазда релълъарал цо существоби гьарула руго, гьеб мехалда нилъ рукӀине къартӀги цӀунун бихьинчи, цӀунун бихьинчи гьадин рукӀине ккола нилъ. Аллагьас тавфикъ кьеги. Баркала, баркала, МухӀаммад. Куталда лъикӀаб выступление ха. Настолько, ну, нилъеца ахиралда итог подводить гьабулеб дадабги тӀаде жубала, нилъеда бицун рагӀарабги бихьарабги жо, хъай щайгурелъул потихоньку, потихоньку нилъ рачӀине ругеб бакӀ, хисун, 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 къваригӀинчӀеб бакӀалда рачӀине руго. Здесь очень много сказали, со многими вещами согласен. Единственное, что хочу попросить, и сказать-то, по сути, уже нечего. Но хочу попросить родителей, занимайте детей чем-нибудь. Где-то по дому, где-то работа. Допустим, у меня в детстве было так. Меня летом отец не отпускал гулять, пока я один замес раствора не сделаю, стенку не поставлю. Хотя он сам ничего не делал, но нас он вот так заставлял пахать дома. 6-8 вёдер песка, два ведра цемента, камень в стенку. Каждый день. Где-то что-то, если у нас какие-то строители что-то дома делают, никогда не было, чтобы мы гуляли, мы обязательно должны были быть там подмастерьем. И вот сегодня я понимаю, что вот я что-то научился делать, я чем-то был занят. И поэтому я, допустим, считаю, что я своих детей тоже буду заставлять что-то делать дома. И именно вот когда дети наши заняты, другие не могут к ним подступиться. Где-то в стороне остаётся экстремизм, где-то в стороне остаётся та же наркомания. В общем, очень нехорошие вещи есть. Прошу родителей, просто прошу. Я-то знаю, что мы все, родители, занимаемся своими детьми, мы их воспитываем, стараемся. Они единственное, что у нас есть в жизни, да? Просто прошу, занимайте их чем-то положительным, формируйте в них положительные привычки. И, иншаллах, мы это всё обойдём. Спасибо. Ассаламу алейкум, я Дун неприятно, что пригласили меня тоже. Бищун цере. Нилъер лъала, нилъер исинчагу, нилъер Минпросвет Советский Союз тоже, советское воспитание тоже. Гьанже нилъер хӀукумат бугун, Россия бугун, нилъер закон, нилъер кин лъала, школ кин хӀалтӀулеб, лъимал кин кусалел рукӀара, адаб-хӀурмат кин букӀара, гьеб кин гьабизе кколеб букӀара. Гьелъулъ нилъ хӀинкъарал руго, нилъ просто нахъ чӀун руго киналго. Школалде, садикалде лъим кьуна, лъимер кьуна садикалде, воспитал гьабизе тен, гьабичӀони гьай бугун цо-цо суратал рахъанани, гьадлакун ретӀанани лъугӀанищ. Гьеб школалда, гьеб школалдаги вуго. ЛъикӀ цӀалулевси къиматалъе гӀолонгуйли, ЕГЭ-лъе гӀолонги цӀалилин, суал лъугьин гьечӀ, ЕГЭ гьечӀ, гьеб хӀалде къваригӀунарин, образование къваригӀунарин, щиб ккел цо батилин хайлайзун, Исламскиял инин, Исламскиялсан лъугӀарал хадув дибирлъун хӀалтӀиларин, цевехъ бугеб жабиларин, цӀали бугилан, гьагъа гӀелму бугил батӀа-батӀа гьавули гӀолохъаб гьабсагӀан халабарахъал. С 14 лет до 27 лет нижеца просто информация бакӀарула, 17 лет уже официально лъала, кин цӀалара, кин цӀалара лъугьара, кин къиматал уже гьару, кин образование щвара, щиб гьолев ара, кин гьикъолев арахъан. 90% лъул букӀун цо гучӀунда хабар, никакого нету желания или пойти поступить цӀализе. ЦӀалгъаби щив вахъарал ола, щив вахъинил ола. Армиялъ айлъун, армия щиз къваран бугил ола. Хадув жиндирго хӀалдиш варахъ бищун цойккун вачӀун жинди армиялъул документ къваран букӀун бугила. Лъига хӀалдиш бугил дов абугилан гьединан. ГьабсагӀат жаниб цӀакъ квеш положение бугун лъидикан сан гьабсагӀат лъер цӀивал имамас бицунел. Информационный цӀакъ алъ лъимал вужавилу. Эбел-инсуца директор школаца щий телефон кодоб ккун буги, гьаб телефон лъалев чи вачин вач, гьаб телефон жани щий ас хъван буги, гьасул программа кин буги, гьас щий абулин халулев бугонани, цо дагьаб гӀаги рукӀалде бачӀуна. Лъимазухъ букӀин дол телефон, цо суратал рахъу, кӀалъаз беритӀин телефон ун. Жани интернетги гьечӀи, жани цо кӀалъаз гуро уже. Гьел телефон кодоб ккун лъимал хьвазе тӀамунани, цо дагьаб бачӀина рукӀалде гьебги. Школалде бачаниги, рокъоб бачаниги гьеб жо букӀин кколеб обязательно. Лъимаз телефон сунду къваригӀун нилъер лъаларо, цохӀо интернеталда халалун тӀожу унар, я образованиялъ къваригӀараб жо гуро гуро, гъолъи гъол жо гуро. Гьеб гьабуна бокьиланха жиб чи школалдасаги гьединан бахъанани, администрациялъ бахъанани, хал директорасго бахъани журу приказалда, детей отправляют в школу только таким телефоном. Гьеб жо буго гьабсагӀат жаниб, нужер лъаз бокьанани, везде у нас тоже армиялъ буго, ва цо бичча гьитӀин телефон биччал, тӀол телефон биччалар жаниб. Гьеб телефон кьола цо къол кӀалъазе бакъанде указанное время кьола кӀалъазе, эбел-инсухъе щиб бугилан кӀалъазе кьола гьеб телефон кодой. Цо телефон биччалар бихьизеги, бахъизе биччалар, щайгурелъул гӀемерлъун, бахъул гӀемерлъун, чӀанда гӀемерлъун, дол гӀемер, гьаб гӀемерлъун, цӀа захӀмат хӀалан. КӀиабилеб, гьабсагӀат жаниб бугеб жо, нилъеца бицана наркотикалданихъо. Специальный буго приказ министра обороны, армия против наркотиков. ГьабсагӀат жаниб наркотический проверка толев все вооружённые силы полностью. Нилъер гъоб укол гьаниб бихьичӀони гъоб принимать толев таблеткаро цоги жал руго, гъоб принимать толев уже руго. Разницы нету, кто там служит, офицер, солдат, сержант, будут уволены. Уволены. А как поступили наркотики туда, сейчас буду разбираться в этом. ГьабсагӀат гьеб жо продолжать гьабулеб буго, и многие-многие сейчас будут уволены тоже. Потому что очень серьёзно этот вопрос стоит по наркотикам. И указание было провести это мероприятие в школах, организациях, район, военкоматах, видео мероприятий, конспекты представить туда, в военкомат Республики Дагестан. Лично захӀмат жо гьабсагӀат жаниб почти, почти ичӀ моцӀ, ичӀ моцӀ балеб буго, что призыв, приписка прошёл, сейчас уже призыв идёт. Улучшение призыва есть, улучшение работы есть. Улучшения работы в администрациях нету. И в том числе в школах тоже нету. Щай гъоб гьечӀи? Щай гъоб гьечӀи, гъоб биччан тун бугъдинан. Ругьунлъун буго. Жакъа администрациялда хӀалтӀухъан руго, кьун гӀаралъун хӀалтӀараб тӀам буго, гьаб хӀалтӀи гьабил дуцайилан для будущего. Гьаб хӀалтӀухъанасул, призывникасул. Гьебго буго, школазда буго хӀалтӀараб кьун психолог в школе. Кто такой психолог в школе? И, ну, ОБЖ гьумуха, и начальная военная подготовка. Ну, скорее всего, элтӀе рачӀин руго нилъ. Уже элтӀе рачӀин руго, потому что видно уже всё. Психолог школасул хъвалечӀо характеристика. Психолог школас заполнить толев анкета как образцу, что он идеальный, идеал, что он везде можно отправить, везде можно всё остальное. Разбираться цолехъал по психиатрии, призвать цолехъ ратули гӀемерисеб отклонение. Нилъер районалдаса за последний год двое по психиатрии отправили армию оттуда. Многим пишут вот так. Щай унахъе, всю жизнь батӀичӀи рокъо букӀана. Разбираются оттуда с Москвы до врачей-специалистов и до психологов, каждого человека. Почему был призван, на каком основании отправили, всё остальное. Психолог школа жиб-жиб къойил, жинде цо къоялъ жиб классалда психологический дарсал гьарун, психологический урокал гьарун, психологический беседа, отдельный беседа гьарун, отдельный беседа гьадин гьарун ругонани, за 10 лет эту уже будут знать, и директор будут знать, и родители будут знать, имам будут знать, глава будут знать, и другие будут знать. В каком русле отправить этого пацана, чтобы этого не было. Дир гьари буго, бищун цебе гьеб балда хӀалтӀи гьабунани, лъес гӀолохъаги гӀолонани, гӀолохъазул здоровье бугони, гӀолохъа нормально ругонани, армия служить гьезги ина, специальность рахъин, цоги хӀалтӀузе рукӀина, жакъа нилъ гӀадинан, нилъер гьеб бан, нилъер цабал цебе чӀун рукӀин и главами, и руководителями, всё остальное. Гьеб гӀезайс ккола саржан поколение. Чан чи поступать гьавунги, чан чи поступать гьавунги, чан чи гьавунги, чан чи уже гьавунги. Очень плохое состояние сейчас и по контракту на уйду службу, и военный институт то же самое. Жакъа жодой бесплатно гӀарацги кьолев вуго, бесплатно гьарталги кьолев вуго, бесплатно лъабго кваназги гьолев вуго. 35, 40 гьазар гъурущ жодой гӀоларин, жинди хӀалтӀи гъварангин районалдайилан. Районалда 10 гъурущ гьечӀо хӀалтӀи, гьаниб гьечӀо хӀалтӀиги. ХӀалтӀиги гьечӀо, нилъер гьечӀо, гӀемерис хӀалтӀиги гьечӀо гьаниб. 10 рокъон хӀалтӀилев вугин, эб щвани бохус гьолев вугин, гьечӀо щиб гьайилан. Бетон шурдойинил дуас Москва дойхун гьанив сер-сер вачӀинил хайдазун гьав гӀумру он гӀолохъазул, гьабалде ин он гьав служить гьабун, 10-15 лет квартираги щун, къваригӀахъалда пенсия щун, бес гьалхӀаталдан бутӀлида жо ругин. Понятие родителей, понятие и нас, и всё остальное, вот мы отправляем детей в другую сторону. Жо кири ккарал, ну, то, что имам Сирии учился, Египеталда, Сириялда, других государств, исламских государств, где бесплатно кормят всех наших детей. Когда им самим нету, кушать нету самим там. Жо кири ккарал, таких государств, которые бесплатно кормят. Обучает там наших детей. Ну, один, он, может, нормально вышел, на другую сторону вышел религиозный. Многие из них выходят на другую сторону религиозный. По терроризму, по этим наркотикам, по другому всё остальное. Не бывает такое государство, где кормят детей бесплатно, и чтобы он стал великим человеком. Многие, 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 вот то, что я вам сказал, из них 90% они стали террористами, это которые учились там. Мунас Рамазан ХӀажица, Ресурс Восолан Шамил, аби гьазда, малъи гиндеда, аби выступать, аби биц гьазда он, бицин щов эбелинсеб къваран бугоно, ва жир вас дова цӀалулев вуго, жиндир вас лъикӀал цӀалулев вуго, жиндир вас доба авал цӀалулев вуго. ЦӀалулев вукӀана, хадур ана хъачӀолъул дуас. Гьалаго байбихьана Дагъистан, гьалаго байбихьана районал, гьалаго байбихьана жамагӀатал, гьалаго байбихьана. Гьагъай кколеб результат. ТӀокӀилан бищун цебе гьеб вопросалъ нужеца гъужо къваркьунани. Къваркьунани. Сундул гъужо гьечӀо. Любой руководитель, любой директор школы, любой родитель не приглашаем на призывную комиссию, военкомат. Гьалаб жо, гьаб жо, гьаб жо ва вас ва гьадин гьаб жо кумек гьайилан. Тер он гурого, армилди айл ор ватӀунчи дагьлъула. Щайго? Щайго армил чезларо? Ой, ла, додин, додин. Ну, причина такого нету, чтобы он не ушёл армию. Я понимаю причину, там, рокъосан къварилъи буго, дуасан къварилъи, гьанисан къварилъи буго, цӀализ бокьун буго, цӀализ кквезе бокьун буго, цоги цо гьайс кколеб жо буго. Гуро, вот, бокьун чилаха. Сейчас тоже у нас в районе вот это психологический атака, панический атака лолдаха. ШайтӀас ккун вугилан цо. Паническая атака. Такого не было, что у нас паническая атака в районе здесь, призывников, когда отправили в армию. Сейчас будут тоже разбираться, как он паническая атака получилась. Гьа, эбелалъ батӀи малъун, инсул батӀи малъун. Инсул ахӀулел, эбелалъ ахӀулел, нужес бицун щвеян. Инсул гьуцӀул эбел чӀужугӀадан командует ребёнку. Хе, гьалмагъзаби, бокьилан гьеб гьеле кӀиялде нижехъе щвана, жакъа щвана по МВП проверка гьабулелъул, акты проверки. Начальная военная подготовка школа букӀин кколеб. Гьелда хъван гьениб актазда, там немного там. Это совместный приказ министра обороны, приказ министра просвещения Российской Федерации и постановление правительства. Гьел рекъон нужеца актазда рекъон бугеб жо хъван, нижехъ нахъ буссина кӀиго акт. Гьелда рекъон здесь республиканский акт, республиканский акт, общее положение в школах по начальной военной подготовке. Нужер гьел школалда начальная военная подготовка ОБЖ-лъул классалги гьечӀунани, гьеб жоги гьечӀунани, там не должен работать начальник, директор это ОБЖ. Нуж бугин кколеб жо гьеб. Нуж гьеб гьабун гьечӀунани, цоги проверка гьабизун, мы должны отправить в прокуратуру района, представление отправить на имя директора школы. Гьеб гьаб гьечӀуни, через суд будем это всё представить, представление через суд и заставить вас сделать это. Цого жо, акталги формально гьарилъ гьарун, формально тӀад гъоб жо цӀалихъ формально тӀад гъоб жо гьабун, нилъеца лъимал гӀезулан, нилъеца хӀалтӀи гьабула. Формально надо уже, хватит уже формальность работать. Дир ккол ракӀалда, нилъер мез встреча гьабилин, дие бокьила, дие бокьила, щай, ни один из директоров школ, ни один глава администрации села не пригласил военкома района в свой район, селение: «Приходи, пожалуйста, я хотел, чтобы вас видели, приходи», кроме интернат школы и Хунзахской первой школы. Ни один не пригласил военком района, чтобы прийти, выступать или просто посмотреть, или что-то другое с вами перед жамаатом разговаривать. Потому что вам уже это не нужно. Нужее къварун гъо армиялъ унехъал, гъо вачунехъал, гъосул гъожоро къварун жо военком. Бокьила, гьеб цо, пожалуйста, пригласите, мы будем приезжать, и будем выступать, и будем разговаривать каждым родителем, каждым призывником, и какие вопросы можно решать через военный комиссариат. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Гьаз жакъа рорхун руги гьал суалал кутакалда нилъее къваригӀунел суалал руго. Нилъ кватӀунгицин руго гьал суалал рорхизаризе. Щуго соналъ цебе нижер судьязул квалификация борхизабулеб цӀалиялда араб бакӀалда цо профессоралъ, доктор психологии, гьединалъ абун букӀана, гьал заманалъ риччазе руго гьал мультфильмал лъималазда рихьизе риччагейила, 25-м кадром идёт внушение всего плохого. Насилие, убийство, цоги-цоги жал, хӀатта гьелъул влияниялда рекъон лъималаз эбел-эмен чӀваралгицин случаял рукӀунилан. Гьедин жоялде кӀвар кьезе ккела, конечно. Дида цере кӀалъай рукӀарас киназго абун гъоб, Наби Шамиловичас абуна, киназго абуна гьаб свободное время. Буго цо гьадин аби: «Береги два божественных дара, время и здоровье», илан. Время детей и время своё тоже надо беречь, чтобы его на пустоту не тратить. Приятно было слышать, как родители раньше время, ранее занимали своих детей трудом. Жакъа буго, не обращаясь к педагогическому составу здесь, который есть, диги бокьилан абизе, лъималазе гьаб риидалил заманалда умумуз ритӀулел ругони, гъоли мадрасаялда ритӀе, Къуръан цӀализабе риидалил заманалъ регӀун рукӀунгутӀизе лъикӀаб квешабги малъизе букӀине. Риидалил заман бугониги, каникулал ругонаниги, цӀализе нилъер тарихалъул, нилъер умумузул, цере рукӀарал нилъер шагӀирзабазул рукӀаниги, хъвадарухъабазул рукӀаниги, хасаб тӀехь кье цӀализе, задание хӀисабалда риидалил заманалъ лъималаз цӀализе цӀалун хасалихъе гъолда рекъон сочинение букӀаниги, изложение букӀаниги цо жо хъвазе. Цоги батӀи-батӀиял конкурсалда, спортивный соревнованиялда занимать гьарун, регӀун тезе бегьулей гьечӀо лъимал, регӀанани, гьал цере кӀалъаразе бицахъин, агъаб телефоналъги, агъаб компьютералъги нилъехъ рахъун унел руго нилъер лъимал. Метерисеб къоялъ нилъер лъималаз жакъа нилъеца гъозе кӀвар кьечӀони, нилъер рикӀкӀалъур цо щибниги кӀвар. Щай? КӀвар кьун ругьун гьарун гьечӀелъул гъол. Нилъеца кӀварги кьун щибаб къоялъ гъозул тӀалаб, радалги бакъанидаги гьабулелъул хал гьабулев вугонани, херлъараб, бецлъараб босуне ккараб мехалъ, радалги бакъанида тӀаде щвезе гъол нилъедаги рачӀин руго, нилъер тӀалаб агъаз гьабизе. Цеве арузе рази вугелъул вахъалъан. Гьаб бицунеб букӀара рос-лъади ратӀалъиялъул суал, рос-лъади ратӀалъиялъул суал дица гӀемер чӀамурцин гьабун буго мател, ютубалда руго лъабго ункъо дир кӀалъай, илда хурхун абураб. Жегиги тӀубан гӀакълуго гьечӀи цо тоха чиясе ячун чӀужу, чӀужу ячараб мехалъ мадар лъугьунилан, чӀужу ячун мадар чиясул тунищ гӀабдал вугонани. ЧӀужу ячиналдеги, гъой яс кьелалдеги, гьагъав чиясул ботӀролаб балугълъиялъул хал гьабизе ккола чорхолаб гуриги. ГӀунугищ гъол хъизан хьихьизе гъусда лъалеб бугищ, лъалареб бугищали. Гъоб ГАИялъ права кодой чиясе машина кьолари гӀадинан, гъулъи гӀечӀи гъобги бачун бажарулай чиясе, я хӀалтӀизе хъулухъ гури, я цӀалараб бакӀ гури, я лъай гури чиясе ячун хехун гъусда гъоркье гъойги рехана, лъугӀана иш, тӀокӀаб жо гъусухъаги бажаруларо гъоб гуро. Хадуб гъоб хъизанги лъималги хьихьизе ккараб мехалъ, гъоб мехалъ байбихьула дабарагӀи. Нусалъ якьадалда авал ас рокъой хинкӀ бачӀун гьечӀилан, гьебмехалъ якьадалъ гъой нусалъ гьоло бусаде кӀущулел гӀабдалиги лъаялиги абун риххизарула хъизан агьлу. Росдал дибирзабадаги дица цо мисал гьеб цӀалулеб букӀана, гьал ригьин биххалъул суал, Чачаналъ уже 20 соналъ цебего гьабун букӀана магьариде лъолеб гӀарац 20 000 гъурущ, Ингушетиялда гьабуна 40 000 гъурущ. Магьариде лъолеб гӀарацха. Цо дагьаниги гӀарцул гьагъаб магӀишатаги гьоркьов унгутӀизе гьагъалъукьа хӀинкъун гьаги риххичӀого телародайилан абун. ГӀемерисеб дица бицунеб букӀараб жого, дица абунгицин букӀана кӀалъалеб бакӀалда, гванза къурулалъул васасе яс кьугейилан абун. Буквально кӀиго-лъабго къоялъ цебеги цо гьедин биххана хъизан, гьей къурулай гьоркьоб лъугьун. Гьел гӀадамаз гьел лъимал тезеги толаро цоцазда аскӀоб. Дида цо харахьиса гӀадан судалде ахӀараб мехалъ, росги аскӀов вугев абуна, двухкомнатный квартиралда Махачкалда ругила гьесул эбелги жалги. Гьеб бажаруларила. Жо жал руги жодой бихьизавураб спальниялда нахъасан рахали замок лъезе течӀила гьей гӀаданалъ, бокьараб мехалъ сардица сагӀат 1-ялда рагьун цӀакъ жани якканчӀулила абун. ГьедигӀанги руго тоха гьабсагӀатал жани улбулги лъималги цойкӀа толари, гьезул тӀалабазги гьабулари. Чияр бакӀалда квартира ккунгицин ине толарел гьел жал хьибилалда чӀезавун. Гьаб милиционерас таманча гӀадинан рачилихъ вас киван, дуца кьвагье, кьвагьугейилан чӀезевун ун вас цо чагӀаз. Гьагъаб суалалда цо ригьин гьабулеб мехалъ дацӀцӀадурго рукӀине ккелаха. Бегьул-бегьулай чиясулгун ригьин гьабизе. Гъол магьари лъолел росдал дибирзабиги жакъа МухӀаммадрасулил баркала кьела дица гьадин лъикӀаб хӀадурлъи гьаб бакӀалда гьабураб кӀалъазе кӀалъараб дида гӀемер жо лъалароан гьагъадин жал гьадин гъорлъи ккун ругил абун. Гъол дибирзабацаги гъов балугълъиялда вахарав гъов вас, цохӀо гъусул вакил гьавурав чи вачӀун, я ясалъул вакил гьавурав чи вачӀун, вас гӀаги вихьизе ахӀун, бугищ гъусда бетӀер, гьечӀищ гъусда бетӀер, шагьадат битӀизе лъалев вугищ, рос хӀисабалда гъос щиб гьабизе кколеб, шаргӀалда рекъон ригьин биххулев вугин гъосул лъималги чӀужуги хьихьизе кколелъиги. Гьел киналго суалал риччизарун гурого. ВачӀана, лъуна, валайзавуна, метер биххун матул цӀар, тӀамун матул цӀар, ккун матул, гьадин дудин ккол гъоза щицин лъалечӀогоха. WhatsApp-алъ авулел руго цӀаралги гьанже, гьединасул щай гӀемер руго рачӀунеха. Гьединлъидал цо дагьаб кӀвар кьун МухӀаммадрасул дибирзабадаги лъазабеха бататал чагӀаз лъезеги тоге магьарай, я дица, я нужер дибирзаца гурони чияс лъолареб хӀалай магьариялъул. Гьаб нилъеца гьавулевги гьаб данделъи, кутакалда лъикӀаб данделъи буго, дица цоги нух абила, амма гьаб данделъи цохӀо гьалда лъугӀизе кколаро. Цо данделъи гьабизе ккола, Масуд Гаджиевич, гьаб бакӀалда хасал руччаби ракӀарарал, камилаб гӀелму лъай бугел руччабиги гьаб бакӀал цере рахъун, гъол руччабаздаги жалго хьвадулеб бакӀ бичӀчӀизабизе. ГьабсагӀатал жан нилъеца бицадехъ бокьа-кьар бихьинчиясда кӀолей гьечӀо гъой чӀужугӀадан бокӀода чӀезайизеха. Гьединлъидал гьал руччабаздаги шаргӀиябги закониябги рахъи лъали, руччабиги ракӀарун, руччабазеги гьабизе ккола, гъоб кинабниги гьаб нилъеца бицунеб жо, киб бакӀалда гъозул лъималазул иш кколи, кин унегъол ясалги гъозул тӀалаб гьабизе кколелъиги, гьагъаб кинаб суал. Нилъеца гьабсагӀатал жани гьаниб данделъарал чагӀаз 20 проценталъ рекӀелъе биччала, ботӀролъе босун, хутӀараз къватӀир щварагу, анекдоталги гьарулалъул лъугӀула. Гьалда лъугӀизе бегьуларо, гьаб гьабизе ккола ежеквартальный данделъилан. Гьаб бакӀалда рачӀинеги рачӀун. Нилъер районалда руги гъудинал случаял ругонани, гъол хас гьабун мисалги бачун, гьаб бакӀалда обсуждениялъеги росизе ккола. ГӀадамазда лъазе букӀине. Гъол алиментщиказулги бицунеб, алиментал кьоларого ругилан, гъо мелиго гъосул чӀвараб кӀуди-кӀудияб суратал нухда чӀвазе дунги рази вугезул. Гьасги кьоларо, гьасги кьоларо, илан васна рихьизе рукӀине. Разводазул вопрос дица законалда рекъон 30 къоялдасан гурого гьабизе бегьуларо, гьелда тӀадеги дица чанги кӀиго моцӀги кьола гьезие, вагӀза-хабарги гьабула, эбел-эменги ахӀула. Бажарарав чагӀазда гьоркьоб маслихӀатги гьабун тӀадруссине руго, хотя бы гъол лъимазул гӀумруялъул хӀисаб гьабураб мехалъха. Гъол лъимал сирота при живых родителях, дети разведённых родителей, сын садится в тюрьму, девочка идёт на панель, 80%. Гьединлъидал гьагъаб семья цӀунизе киназго гьабизе ккола хӀалтӀи, жамагӀаталъги гьабизе ккола, дибирасги гьабизе ккола, росдал бетӀерасги гьабизе ккола. Амма гьагъал данделъул ругел гӀадамазул, гъо ясалъул эмен вачӀун вугонани магьари лъезе, гъосдаги гьикъизе ккола, дур ясалъул загьираб инкар бугищ гьав чиясе ине, бокьунгутӀи бугищ, зулмуялда кьолигищ? Гъоб ЦӀадас ХӀамзатил далго дарб щикӀдавур кочӀотаги буго, анкьиде вуцӀцӀун, моцӀиде виххунилан гъодин букӀунгутӀизе, скоропалительный, рекерун гьавул жо гуро даран, гьагъаб даран буго бищунго гӀадан разиявлъун букӀин кколеб кӀудияб даран. Гьединлъидал гьеб жоялда киназго кӀвар кьезе ккела, жакъа гьаб данделъи гьаниб гьабураб гӀадинан, щибаб росдал бетӀерас, школалъул директорас, жодор-жодор росулъ букӀа, школьный коллективалда букӀа, гьагъаб бакӀалдаги гьабизе ккела, гъваридго гьагъал гӀадамазул рекӀелъе гьаб нилъер гьабсагӀаталда жан рекӀелъе бортун бугеб гӀадинан, гьалъул ургъел кколеб хӀалалъ, хӀалтӀи гьабизе рагъарулеб хӀалалъ, тарбия кьезе. Даб рагӀи бугин рос-лъадиялда кьолеб рагӀани, бищун доцее тухумалъул кьолбокӀудияс вукӀа, школалъул директорас вукӀа, цогияс вукӀа, ахӀизги ахӀун, гьагъаб бакӀалда маслихӀат гьабун, гьагъал малъа-хъвай гьабизе гьедин жоялъеги тадбир гьабизе лъикӀаблъун бихьула дида. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял бихьинал. Жакъа гӀемераб лъикӀаб хабар ккана гьаниб. Дица цо дагьаб чисто школалда хурхараб гӀадинан бицина, щиб кумек нужедаса нижее хӀажат бугейилан. Дун гӀолохъанав чи хӀалтӀизе вачӀараб мехалъ, родительский собраниялда 50–60% букӀунаан бихьиназул. ГьабсагӀатил дун хӀалтӀулев вугев второй школалда, цо-кӀиго бихьинчи вачӀанани, гьел гьеб буго нижер верхний потолок. Гъоб нижер дова жо гури хадуб. Киси-кийго жо гъоб. Щай? Щай гурелъидал, эменал вообще-го устранить гьарун руго жодорго васал куцаялда. Диде гьитӀин къоялдаса нахъе дир рокъоб батараб жо букӀана, нужер рокъорги ругел жо букӀана, ясал куцала эбелалъ, васал куцала инсуца. Жакъа гьедин гьечӀо гьеб. Нижеда школалда хӀалтӀулел чагӀаца кутакалда бихьулеб буго гъоб. Кутакалда бокьун буго кинав чиясе школалъ кинаб жо жаниб къватӀибе бачин. Ва главас бичӀчӀизабун жакъа бакӀалдаха, школалъ гьабулеб жо цо буго, эбел-инсуца рокъоб гьабулеб жо цоги буго. Но кидаго букӀараб жо буго, лъимер, эбел-эмен, родитель, учитель, гьагъаб лъабго связка хӀалтӀулей гьечӀонани, гьагъал цохӀониги выпадать гьабунани, букӀин нилъеда ракӀалда уй хӀасил кколаро, дузаби. Гьеб лъабабго цадахъ хӀалтӀанигицин захӀмалъун буго гьабсагӀатил хӀасил босизе, щай гурелъидал гӀадамазул психология хисун буго. Дида ракӀалда буго, дун, дир гьитӀинаб, дун школа цӀалулеб заманалда учитель вихьанани, гьагъаб къватӀалдасан це унароан, гъосукьа хӀинкъун гуро гъосул адабалда. Гьанже школалда жаниб бокьараб бакӀалда, гӀемерисеб бакӀалда, коридоралдасан тӀаде вачӀарав чиясул хӀатӀал мерхьин хӀадурун лъимал, щай, гъол лъималазе замечание уже цее гӀадин гьабизе бегьуларо. Школалда гӀадлу хвезабун, школалда гӀадлуги гьабун гьагъаб жо борчӀан, рохуц хвел рукӀунаан лъимал. Рокъо гъоб лъананани, гьеле гьеб букӀана бищун захӀматаб жо. Щай, эбел-инсуе школаги, школалда хӀалтӀи ругел учительзаги, гьел чагӀи рукӀана святой гӀадамал. Гьал гьагъаб лъималазул рекӀелъе гьагъаб пикру бижизабун букӀана. Гьанже щал кколел учительзаби? Учительзаби ккола гӀемерисеб бакӀалда сундуго гӀайибиял чагӀи. Лъималаца гӀадлу хвезабуниги. Учительзе гурищил кьун гӀарацго школа тунин чагӀи, эбги добги гьабизейилан оле, гьагъадинаги гӀакълу гьечӀел руго нилъер гьабсагӀат гӀемерисе умумул. Нужеца гӀайги гьабуге, гъоб щай гъодин буго, гьагъаб пикру буго гӀемерисе руччабазул. Щайгу нужеца руччабазда рехун тун гьал лъималазул гӀадлу, низам. Гьединлъидал гьагъал гьанир рукӀин, бицун ругел жалги цогидаги, нилъеца жакъа къоялдаса нахъе гьаб гьабулелдасагицин цӀикӀкӀун кӀварги кьолей гьечӀунани, обго школалда гӀорцӀун буго совет отцов абун. ГьабсагӀатил гьеб жеги формальный къагӀидалда буго, буги къагӀидалда абизе ккола гьечӀе, гьагъалъул буги назначениялда рекъон гьаб хӀалтӀизе гьабулеб бугунани, гьагъабги гьабулеб бугунани, щибаб мелочь, ЦохӀо абизе бегьулаха гьаб гьавуна гӀеларищ, доб гьавуна гӀеларищ. Лъаларо бокьараб жо, допустим, чула гьабулеб бугонани, яги бокьараб квен гьабулеб бугонани, гьалъул бугоха жиндирго щибаб жолда гьабиз кколеб тартиб, этап, гьечӀищха технология. Гьалъул цохӀони жо хвезабунани, цо гьитӀинаб цӀан гъоркье щвечӀун, гьалъ гьединаб жо буго лъималазе кьолеб тарбия, лъималазе кьолеб лъай. Щибаб нилъее бихьизабураб щинаб жо букӀине кколеб къагӀидалда щивав чияс гьабулеб гьечӀонани, бажарунаро, релълъунаро. Гьаб бакӀалда цӀакъ кутакалда кӀудияб кӀвар кьолеб буго гъоб информационный фильтр гьабиялда. Жакъа хал гьабе нужецаго. Нилъ, жакъа, хъизан, мун, дур лъимал цадахъ рукӀун хал гьабизе бегьулеб передача чан бугеб гьеб нилъер телевидениялдасан? Дица интернеталъулцин бицунеб гьечӀо. Центральное телевидение, первый, второй, третий канал. Хал гьабе, гьагъа ругел передачаби цогидаги. Чорокалдаса чорокищинаб жо бихьизабулеб. Кинабазухъ хал гьабунани гьебги буго гьебго жо. Дица абулеб цо нормальный къагӀидалда, цо поучительный, цо лъикӀаб гӀадлу-низамалда цо хал гьабизе, гьединлъидал гьагъал лъимал къваригӀун руго гьагъал жазаса дагьа рикӀкӀад гьаризе. Кколарищин къваригӀел гьечӀо киназухъ хал гьабизе, руччабиги риччазе гьуларо дузе. Олго индийский илан ола нилъеца цеце, гьанде индийский кӀочон тара, щиб лъалар мелодрама илан цӀарал рукӀаниги, чорокалдаса чорокаб буго гьечӀеб 5 минутал, 5 минуталде. Цоцазда къвалалан цогидаб гьан дун гьелде данде вахъулев чи гуро. Ну, нилъер лъималада гьагъаб жо бихьулеб бугонан цогидаб, нилъеца гьагъаб биччалиги бугонан гьабизе. Гьале гьагъалда рекъон холаха нилъер лъималазул гӀадлуги низамги. Гьеб интернетил авал жони, гьеб жо хӀакъикъаталдаги вообще-го бищун кӀудияб бич гӀадамазул тарбиялдаги цогидалда гьоркьо, хасго нилъер магӀарулал, нилъ гьаб умумузул гӀодоса гӀодовего цараб тӀабигӀат, хасияталъул гъоб жо гьабизе, гьеб биххизабиги хвезабизе гуронан. Цебе нилъее рокьулел рукӀарал гъол, «Ну, погоди» аби, цогидаб аби, гьагъал мультикал гьанже рухӀлъиялъ вообще рокьулцин гьечӀо. Они даже их не смотрят. Допустим, гъолго анкь-анкь канал бугоха, НТВ приставка бугей чагӀазулги жояха, гьагъа бакӀалда, гьарагъаб цохӀо бакӀалда бихьизабулеб бугонани, гьагъа хъаларал магӀнаги гьечӀеб, щибил лъаларщин гъозазул хъаларал рукӀ лъимал, щайгурелъул нилъеца гъол гъодинан тун вуго. Жакъа эбел-инсуца щил аси камун бугеб, кваназ гьечӀогойищилавги, ретӀел ккун гьечӀогойищилавги, щил аси камун бугила ола. БатӀи-батӀи чагӀигун сравнивать гьабизе лъугьун. Дица как мугӀалим хӀисабалда абил нужедаха киданиги, цо мадугьалихъ ругел чагӀазул лъималада, яги цогидалда лъимал сравнивать гьабизе бегьуларо нужеца. Гьеб жо буго бищунго кӀудияб ошибка. Дица абил гьадинан. Мисалалъе босун, жакъа. Цо дагьа цебегӀан гьабураб нужеда бихьун рагӀаматизе бегьул чанги чиясе, Первый каналдасан кьолеб букӀана, социологический исследование гьарураб мехалъ, кигӀан заман эбел-инсуца цо къоялде жаниб жодорго лъималазе выделить гьабулел орахъ 8 минут батун буго. Ну, имеется в виду, гьаб лъималазул буго интерес, школалда буго цӀалиялъул, гьагъасул буго унти-гӀузрулъул, гьаб хабар бицине, цо къоялде жаниб 8 минут гурун батулеб гьечӀо, средний российский родителасда лъималазе тарбия кьолеб бакӀалда. Ва школалда кин бугеб? Жакъа школалда бугеб цоги проблема буго дузе. Лъимал загӀипал лъималазул эбел-инсудал бажаруни гьечӀо, мисалалъе босун, даже гьагъаб начальный классалда ругел лъималазегицин жо малъизе. Ну, цохӀо жо гьай кӀолаха гъозда гьабизе. Гьал лъималазе бажарараб къайдалда ахӀараб школалдеги рачӀине, цогидаги гьабизе. Дица абулеб гьав киназул данахъа квешкар жо буго, бихьинаца руччаби рехун тун вугьав кинабго хӀалде. Гьединлъидал, къо бахъарагӀан гьеб рахъалдасанги школалъе кумек гьечӀунани дузе, нужер лъималаздаги цогидалда сверухъ, учительзабаз жодохъо бажарараб жо гьабулеб, гьезда гьоркьор руго чанги гӀунгутӀаби руго гӀадамалги руго, цогидаги руго. Гьединлъидал гьабал дир коллегаги руго школалъул руководительзи, дица кутакалда гьарил гьечӀе, нужеда бихьулеб бугонани, учителасул компетентность гьечӀелъиги, яги гьел лъималаздехун гьезул бугеб хъачӀлъи бихьулеб бугонани, гьев чиясда жёсткий къайдалда лъазабизе ккола, щайгурелъул гьеб бакӀалда бокьараб гьедин ситуация ккани тӀоцебесеб гӀайиб буго школалъул директорас, руководителасда. Гьединлъидал нужеца нужерго цӀунизе ккола бетӀер, гьабизе ккола лъималда, гьабизе кколищин гӀадлуги, низамги, цогидаги. Дир кутакалда кӀудияб гьариб буго, бегьулелъун батанани, бихьинаца бихьинчилъиги гьабе, рокъоб рослъиги гьабе, руччабаздаса дагьа цӀикӀкӀун нужерго бугеб властги цогида бихьизе, нилъер умумузул кидаго букӀараб жо, рукъалъул бетӀергьан вукӀана кидаго глава хозяйства авланха. ГьабсагӀат гьедин хал гьабураб мехалъ, гӀемерисе руччаби ругел кколел вуха дида. Щайгурелъидал гьеб лъималазе замечание гьабураб, цогидаб гъоб жо гьабураб мехалъ жо, ци эбел-инсуца абуланха, нужер лъималаз гьабулеб гӀадлу гьабилан. Гьанже гъоб гьаниб церго цӀикӀкӀун гъоб. Гьанже гьезул лъималазда кӀалъани щайин кӀалъарайилан гьез рачӀине, бадибчӀала гьез рачӀин чагӀи руго. Гьелъухъ хъалагъун дун хӀалтӀулев вуго школалда, нижеца гьедин толаро бутӀахъица. Нижер дуда гьитӀинаб бакӀалда букӀинги батиле чи, школалъул руководстволъи цогидаб букӀине гьаб жо ккола гьабула, гӀадлуги гьабула, цогидаб гьабула. Ну гьагъаб кинаб жолъи дица цоги нухги абулев, гьагъаб бихьиница бихьинчилъи цӀунанани, гьеб жолъул гӀемерисеб суал решать гьарула. Нужее баркала. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял данделъарал Хунзахъ районалъул росабазул вакилзаби, бихьинал. Жакъа нилъер районалъул бетӀерас НурмухӀамад МахъсудхӀажиевичас борхараб тарбиякьалъул суал кутакалда кӀвар бугелсан цуяб буго. ГӀадлу-низамги гьечӀеб, тарбияги гьечӀеб щвечӀев чи, чехазул педагог Ян Амос Коменский абун вукӀана, гьес абулеб буго, гьев релълъинавулев вуго лъин гьечӀеб гьабида. Лъин гьечӀеб гьобо хӀалтӀулароха. Гьединго тарбия, тарбияги щвечӀеб, гӀадлу-низамги гьечӀев чи, гьесул квалквал гурони обществоялъе пайда дагьаб буго. Гьединлъал гьал тарбиялъул суалал нилъеца кодохъ росизе ккола хасго школалъги, школалда цадахъ эбел-инсуцаги, росу жамагӀаталъги. Бищун гьеб тарбиялъул нухазул цояблъун ккола захӀмат бокьи. ГьитӀинго, жеги школалда рачиналдего, эбел-инсуца лъимал ругьун гьаризе ккола, жодахъа беязе бачӀунеб захӀматалъ. ГӀисинаб бикъина хӀалтӀи бищаялде. Хадуб школалда вачӀараб мехалъ, гъосда бихьула, дандчӀвала захӀмат гьаби. Къоб цӀали гьаби, бигьаб жо батуларо, бигьав гьезиги гьечӀо, гьеб буго захӀматаб хӀалтӀи. Щибаб къойил хадур чӀун тӀадчӀун гьавизе кколеб. Цо байбихьуда ругеб мехалъ, хасго улбул, эменал гуроха улбул, гъоз тӀаде кӀвар кьола жодор лъималаздаги, цин школалдаги рачӀуна, цинги цӀех-рехги гьабула, бухьен учительзабазги букӀуна. Гьанже тӀасе классазда рахъа руго, дагь-дагьккун байбихьула чучлъизе. Цинги хасго васаца цӀали тола. ЗахӀмат бихьизе бокьуларо. ЛъикӀаб Аллагьас кьураб гьунар жодор бугониги, гьав цӀали гьавизе бокьуларо лъимал, хасго васал руго гӀемерлъун. Цо нижер школалда бугеб жо гуро гьеб, гьеб буго кинаб районалъул школазда. Олимпиадазде, конкурсазде рачӀун чӀечӀел руго, ясал руго. Дун гьитӀин мехалъ, дун школалда цӀалун мехалъ, васал рукӀана кидабго олимпиадазде хьвадулел, щайгури Аллагьас гьунар кьун буго гъозе цӀикӀкӀун ясазца. БукӀан щив гъудасан пайда босулев гьечӀо дагь гурони. Ну, эменал хӀакъикъаталда цинги руччабаз эбелаз гъолги рехун, цинги жодорго хӀалтӀи ишалда, цинги как основной добытчик, цинги рокъой жо балагьулев вуго. АхӀул гьале собраниялда рачӀа бихьинал, напор, упор гьавулев бихьиназда рачӀа школалде, родительский собраниялде, гьадинго ахӀулего. Единица бихьиназул рачӀуна, рачӀана чай руччаби. Гьел гьеб буго нилъер кӀудияб ошибка. Бихьиназул гӀункӀутӀи. Амма лъицаха васазе тарбия кьезе вугев? Улбуцайищ? ГӀеран гӀурав гӀолохъанчиясе. Ну, 11 классалъ цӀалулев вас вуго, дирги гӀагарлъул чиги вуго вас. Ну, жиб-жиб къойил, щибаб къойил, радал утренняя гимнастика, гъове кватӀула вас вачӀунав. Дица цӀехолев эбелалда. Я, гӀолохъанчи вуго. Щай школалда вачӀунарев василан авлевха, кӀоларищ нижелецин гьев рехтӀа вачӀине. Вахъил авлевха нилъеца, вахъил авлевха, лъахъе вахъун ватуларел тӀад. Щайгу, щайгурелъул къаси сордоялъ телефоналда рилълъун рукӀана, цинги интернеталда, соцсетьзалда, гьанже къаси радал тӀад вахъине вокьуларо, цинги гьагъадинаб низам лъугьарал васал руго гьабсагӀаталда жаниб. эменаца гъузе кӀвар кьезе ккелаха кутакалда. Инсул рагӀи инсул буго, эбелалъул рагӀи эбелалъул буго. Гьанже гьев гӀолохъанчи гӀун вугилха, гьанже гӀинтӀиянас ун вугилевилан. ГӀинтӀиянас унаро, гьагъаб жо захӀмат бачизе, рокъощин гьабиз кколищин жо, цадахъ малъулги вугонани, тӀалакъ гъосасе гьавулев вугонани. Ну, цоги гьадин жоха, проблемалъун, тарбия кьезе лъималго дагьлъулеб къайдалъ лъун буго асалъ нилъер росабалъ иш. Ну, гӀолохъаби массовый къайдалъ ине руго, хъизан лъималгун шагьаразе. Гьеб Махачкала, Буйнакск, Кизилюрт, Комсомолец, нижер руго Семендер. Гьеб бакӀалда гьалеха цӀикӀкӀунисеб население, гьале бакӀалда глава ватилани МухӀаммадрасул, цинги гӀолохъабазул, цин къватӀир руго. Щай? Гьаб хӀалтӀи. Цеве БуцӀра росу букӀана, гьаб цӀар букӀана «Родина картофеля» илан. Дагъистан цӀар рагӀараб къайдалъ. 1000-ялъа цӀикӀкӀун тонна картошка буго, реализовать гьабун цин бичизе унан БуцӀрасул. Гьанже рехун тана гъоб, выгода гьечӀила гъулъулилан, ракӀ хӀалтӀизе бокьулеб гьечӀо, боцӀи гьаризе, хор бекьизе, гьеб гьаризе бокьулеб гьечӀо, гӀолохъаби унел руго батӀи-батӀи бакӀалда заработаказе. Цеве районалда рукӀана батӀи-батӀиял предприятиял, сырзавод букӀана районалда, ковровый фабрика букӀана, швейный цех букӀана, гьаниб цинги приборостроительный заводалъул филиал букӀана. Ну, занят рукӀана гьаб. Гьелъги цинги гӀемер кӀудияб квербакъи гьабулеб букӀана росулъ гӀадамал чӀезе. Гьанже гьелеха, гьел гьединан ккун буго, хасго гьаб Басрияб БуцӀраб гӀолохъабазул къадар кутакалда дагьлъун буго, гьединго лъималги дагьлъун буго. Цоги щиб абилеб, гьелда хурхун дица гьанже семья руго уединиться гьарун. Дов цебе букӀараб, гьабулеб букӀараб, цоцазе гьабулеб букӀараб кумек, гваял гьарун, рукъзал ралел ругониги, ретӀел-хӀалтӀи гьабулел ругониги, цоги жо бугониги, гьагъадинаб кумекал рукӀана гӀадамаз цоцазе гьарулел. Гьел кумекал лъугӀана, гьелги дагьлъана. ЦохӀо-цохӀо росдал жамагӀаталъ гьеле буго битӀараб буго нухазе, мажгитазе, цинги иццазе, лъимазе, гьедин росдал гӀадамаз квербакъиги гьабула, гьел тӀубанги руго. Амма жамагӀаталъуле гьанже дун гьитӀинаб мехалъ, годекӀанре къазе, цӀикӀкӀараб чагӀазда аскӀове чӀезе вообще-го бегьулебилан кколароан. Бегьизе тезеги толароан. БатӀаго рукӀунаан лъимал, батӀаго. АскӀоре рачӀунев вугони гӀолохъаца чӀван бетӀергун гьалаз бехун гьалазулан. Гьанже эменги васги руго гӀодор чӀун годекӀан парахат гьарун. Цинги гъосда кӀалъазе бегьулечӀо, замечание гьайзе бегьулечӀо. Бегьуларо жо, васас гьавулев, лъималаз гьавулев мехалъ, ле, гьудул, гьаб жо гьабуге дуцин абулев росулъ жамагӀаталъул гӀадамал лъугӀун вуго. Гьеб гьавулев школалъул директор, учительзабиги, гьел чагӀи руго, гьеб гӀадлу-низам къватӀибе гьавулел чагӀи. Ва щайилха, щайгурелъул гъосул бокьуларо эбел-инсуе гъозие замечание гьабизе. Гьедин ккун буго лъулищ нилъер. Цогиги гьал жоялда хурхун, наркоманиялда хурхун. Гьеб наркоманиялъул суал нижер более-менее гьаб садал жаниб хъалиян цӀалел, сунтӀ балел, лъимал зоркьо цӀакъ гьечӀинал, хъалиян цӀалел чи нижеца строгий учёталги восула, хъалиян цӀалсанги сунтӀ балсанги цоги-цогидал ругьунлъулъал гьеб жо гьечӀо. Ну, гьагъазул нугьес абал рикӀкӀара, сар наркотикал, гьел жал лъалел ратилал, лъаларел ратилал лъималха. Ну, лъачӀев лъикӀав, вообще-го, дица рикӀкӀунха лъачӀев лъикӀилан. Гьаб социальный сетаца кутакалда квалквал гьавулев вуго. ГӀолохъазе гьавулев вуго, цинги цадахъазе гьавулев вуго. Гьел жанир эбел-инсуца цинги кьун телефонал руго лъикӀал-лъикӀал кодоре, нижеца школалде риччачӀун щигъав. Школалда гьукъун телефонал, зато два рокъор гьукъун гьечӀо. Къаси сардадги къватӀирги телефонал руго лъималазухъ. Телефоналдасан цеги гӀемераб квешаб жо гъоздаги лъалеб буго, гъоги бихьулеб буго. Гьелъул буго кӀудияб квалквал, гьабсагӀат жаниб бугебха. Но нилъеца кин бугониги, нилъ руго магӀарулал. Нилъер умумузул тарихги, нилъер умумузул гӀадатги, хьвади-чӀвадиги лъималазда малъизе ккола, ругьун гьаризе ккола. Гьеб нух тун батӀияб нух дида бихьулароха. ГьабсагӀат Западалдасанги Америкалдасан бачӀине гъолеб родитель номер один или родитель номер два илан, гьеб жо хӀисабе хъачи, эбел щив, эмен щивали лъалар къайда гьеб даражалда, цинги нилъер гьаниб Дагъистаналда, нилъер районалда гьеб жо бачӀанани, суд релълъа жо гьеб букӀине. РачӀа нилъеца бихьинаца хасго тӀад кӀвар кьелин нилъер лъималазда, васазда, внуказда, цинги цоги-цогидазда гьедин жал лъугьинчӀо рукӀине нилъер росабалъ. МагӀарул яхӀги, магӀарул махӀги нилъехъ лъугӀизе бегьуларо. Баркалла нужее, баркалла. Киналго чагӀи гӀедегӀунги ратула, киналго чагӀазул гьабизе хӀалтӀиги батула, цинги рехун тарав дуба цо щвезе ккола, цо 1000 гъурущ батизе бегьула цоясул, цинги гьабичӀун хутӀараб, гьекъечӀун хутӀараб стакан батизе бегьула, бухӀичӀун хутӀараб къалам батизе бегьула. Ну, гьелъха нилъер гьаб районги, нилъер хӀукуматги гьалде ккун бугеб. Расги лъугьунаро чиясе, лъагӀалде жаниб 2 сагӀаталъги, 3 сагӀаталъги, нилъер районалда бугеб лъикӀабги квешабги жоялъул бицинеги бицун, дандги бан, гьеб щибун исправить гьабиларел нилъ гӀодор чӀанани. Нужер 10 мани хӀалтӀи буго дир, дунги ине ккола, радихъ балагьун чӀвал чагӀиги руго, жеги республикалдасан видеосовещаниялги руго, кинабго жоги отменить гьабун вачӀун вуго дун, гьабе жо гурелъул вачӀун вугев. Гьаб проблема нилъер жакъа, нилъер районалда бугеб проблема буго кутакалда квешго. ЦӀакъ кутакалда квешаб проблема буго. Нилъеца гьабсагӀат тӀасамасго бицунеб буго гьаб. Жеги ахиралда суал кьезе байбихьараб мехалъ нилъ рачӀина гъолтӀе, насколько нилъер гьаб бугеб районалда запущенный. Насколько гьаб проблема нилъер районалда бугеб запущенный, жеги жив-жив бицунеб буго, дадабккун, дадабккун, ахиралда рачӀина нилъ гъолтӀе кин букӀине бугебали. ГӀедавги расги лъугьунаро, цо къоялъ гьаб бицунман, лъагӀалда жаниб я тӀокӀал рихьила нилъ гьаниб составалда, я тӀокӀал рихьиларо. Ну, раз байбихьун бугелъул нилъеца мероприятие гьабизе ккола до конца. Лъималазул гьоркьойсан 40 сон бан дица школада хӀалтӀули. Гьенир ругел дагьа лъикӀал рахъалги квешал рахъалги ричӀчӀула дида. Ну, гьаб районный централда бугеб школа бугелъул, ресалда цӀикӀкӀун руго нижее. ГьабсагӀат гьалжани дидаго бихьулеб нух буго, нилъеца гьанир росулъ щиб жо гьазе бегьулеб суал. Босана цо класс 10 вас вуго, гьагъав 10 васасул родительги ахӀун, дур цо вас кив витӀулев, борьбалдищ витӀулев, боксалдищ витӀулев, теннисалдищ витӀулев, мадрасалдищ витӀулев, бокьараб ракӀалда ритӀизе рес буго гьаб районный централда, обязательно гьагъаб лъимер внеклассный мероприятиялъе гӀахьаллъул къагӀида гьайзе. Поголовно, цониги секциялде унаре, хьвадуларе чи вукӀине гьечӀо. Гьанир росулъ дица киналниги рикӀкӀинчӀониги, хьвадизе бакӀал гӀезегӀан руго. Дун гьанже лъана гьорщин жол церекӀалъаризул жолда разияв вуго, полностью чӀужугӀаданалтӀе, хъизаналтӀе гьабги рехун васасе тарбия кьолей гьечӀо инсуца. ГьабсагӀат гьалжани жакъа гьикъанани, инсуда дур васас чанухъ цӀали, угол кквезе кӀолищ, подъём с переворотом гьазе кӀолищ, яги замок гьазе кӀолищ, брусьялда щи гьазе кӀоли, 100 метро кигӀаналде гӀекерули, гӀеде кигӀан кӀанцӀули, гьедин жо лъалеб батилароха. ГьелтӀеги цӀакъ цӀикӀкӀун кӀвар кьезе кколилан тола. Дица рес къотӀанани, ил олеб жо гуро, основном гьаб росулъги жив-жив чияс гьонани лъикӀ вукӀинилан ккола, инсуда тӀада жого иман-исламалъул чара гьечӀун лъазе кколеб жо малъизе. Жакъа дица суал лъезе ккола, дун хун хадув дир хабатӀа къулгьуяз лъарарав вас дийищ гьес? Рузман сордолъаги хабатӀиги вахунари, къолъаги хабатӀиги вахунари, гьединан гьаниб районалъул дибирзаги, отдел просвещениялъул чагӀиги гьанир рукӀиндал гьедин олев. Дица гьанже цо лъабго сон цебе букӀанин ккола, анализ гьолев вукӀана. Гьаб центральный школада, первый школадаги, второй школадаги чан чи Къуръан цӀализе лъалев вугилан, халолеван дун. Нижер школада ватун вукӀана кӀиго чи, восьмой, 11 классазулъ. Нижер школада ратун кӀиго чи, второй школадаги кӀиго вукӀан, цоги нахъун цо чи ватун ана, чодоас вас вукӀан гьев. Гьеб суалги босун дун гьел дир ният церехъазе, аскӀой чангизе, аскӀой ана, щилха гьайли, эл инсуц ритӀи хъайли, эл инсуц ритӀулечӀилан. Дицаго гьеб суал тола, Эбел-инсуцаги ритӀизе ккола. Эбел-инсуца щай гъол ритӀулечӀи? Эбел-инсуе гӀуру вагӀза щун гьечӀо, гьагъал лъимал гьагъай ритӀизе. ЦӀикӀкӀун вагӀза гьазе ккола, цохӀо вас гуриги, ясги рокъор рищинал. Гьеб суалалде кӀвар кьол къайдалъ. Цогиги бокьун гьани цеве вахъунелъул азе, Дагъистаналда ругел районазул цебе тӀурал районлъун рикӀкӀунел район вуго. ГьабсагӀат гьалжан гьагъав ГӀабдулпатахӀ Гаджиевич гьагъав вукӀиналдаги бан, цониги оздоровительный гьониги, спортивный лагерь гьонаниги, гьанир районда гьеб жо гьазе байбихьан лъикӀав ин ккола, лъим нухал ралайзе лъикӀав инилан ккола. ГьабсагӀат гьалжани бищун лъикӀаб моцӀал руго теха 11 классал, 9, 11 класс, ОГЭ, ЕГЭ кьолел классал хутӀарабщин лъимал свободный руго. Спортивный лагерь щай гьазе бегьулареб бакӀалда? Полностью киналниги лъимал охватить гьун бажаринаро, лъабабго моцӀалъ, борьбалъул, первый, второй, третий, четвёртый, жиб-жиб весалъул, щуабго номер. Жиб-жиб къоялъ тренировкаги гьун, цӀалудасги свободный заман вуго, чӀобого обедги кьун, дневное пребываниелда гьезие гъужо гьазе. Гьединго волейболалъулги. Гъуниги цоги-цогид бакӀалда руго гьедин жал волейболалъул, ну, гьаниги гьун лъикӀав инилан ккола дида ракӀалде. Цоги суал дир, гьаб райцентралъе бугеб жо гуро гьадаб нилъер гьарзахъуги хӀор. Исаниги доб хӀоридин жани лъим биччана. Доб хӀор къачӀан чан сон ара, кинаб состояниялъ доб хӀор бугеб. Исанаги биччана дуе жани лъин тӀаделъулда хущиккелли лъида лъали. Чан миллиондул тӀад ара. Гьадаб къачӀаялъе тӀого гьадалгущин средстваги, ресалги нилъее щвеларин ккола, дирго пикру оли дида цо гьадин виххад бихьула. ГьабсагӀат жан гъого, ГӀабдулпатахӀ гьадав вукӀаго, Минспорталъул балансалде босизе кӀолеян нилъеда гьадаб хӀор, спортивно-оздоровительный база гьазе, высокогорьялде борцазе, плаваниеги, дзюдоги, цогида чагӀи рачӀине, Минспорталъул балансалда букӀанщин нилъее доз гӀарацги биччан къачӀан кьолеб батани гьадаб хӀор. Гьедин жоги бажаванищил халазе гьелха хасало дуе хӀалтӀи щварал чагӀи изагӀан ратила, къаси-къаси гьениб постоянно хоккей хӀали, цӀикӀкӀаралги, школ лъималги, гӀолохъайги рукӀунха, риида плаваниеги, хасало хоккей хӀазиги гьелъиеги ресал руго гьениб. Ну, щай лъимал, гьаб нилъеца бицунщинаб квешаб жолде гъол лъимал ругьунлъулел ругел жолъи, основной гӀиллалъун бихьула дида, лъималазул гьабсагӀат гьалжани гьабулищ щибниги хӀалтӀи гьечӀо. Хурзалищ рекьулел руги, рецарулищ руги, гулищ къалуги, гамачӀ-гьечӀо ракьалъул хӀалтӀийищ гьолеб буги, хала, гӀияда хадубищ рахъине, гӀачизул иргалдищ гъолъун щибниги гьолеб жо гьечӀо. Тем более ясазулги гьечӀо. Цебе эбел хури унан, радал цадахъ ясалги хури, бакъайинда кӀущтӀа бачун рокъойги рачӀунан. Нужее гӀенеккаралъул баркала, киназего сахлъи. Баркала, МухӀаммад Османович. Гьанже гьабгощин лъикӀаб бицаралъул, спорталъулги, дополнительное образованиялъулги нилъер районалда жанив вуго, в пределах 7500 гӀанасел лъимер от 1 до 18 лет. Гьезда гьоркьоб 1500, до 2000 лъимер буго заняты в дополнительном образовании. Детский юношеский спортивный школалги рагьун руго нилъер, школа искусствоги рагьун руго нилъер и детский дом творчествоги буго нилъер. Гьеб киназдаго жанир, по бумагам, тахтида рекъон, руго нилъер в пределах от 1500 до 2000 детей. Гьеб бакӀаласан, гьелдасан лъимал лъикӀ лъугьунел ратани, нилъер районалъ лъикӀал лъимал лъугьунеб бакӀ кинниги гьечӀо. Щайгурелъул от 1 годаха жеги лъимал садикалде унарел лъимал, 18 лет, гьелъул почти 30-35 процентов лъимал нилъер заниматься спортом. Щугониги лъимал ругьун гьарула лъедезе. Гьадаб лъикӀ хӀинкъизарулел руго улбуца лъимал. ХӀорин жаниб лъугьине кӀоларги рачӀун лъимал, ХӀортӀе. Щай хӀинкъизаризе кколей? Гьаб буго лъедезе риччай лъимал. Гьоле гьагъадинан тӀалаб гьабизе гӀарумун лъимал эбел-инсуца. Рокъо течӀого, гьале Хунзахъ буго гьаниб. Волейболалъул руго секция, борьбаялъул, дзюдоялъул, боевой самболъул руго, теннисалъул руго. Цониги гьадаб залалде жани заниматься гьайзе лъикӀа-лъикӀа условия руго. Гьаде тӀамизе ккола лъимал, рокъо течӀого. Гьединан гӀуцӀизе къваригӀуна нилъее иш. Биччанте нилъеца гьабулеб гьаб хӀалтӀи, ракьанде бахъине, наркотиказдасаги цӀунизе. Гьаб абичӀо хутӀизе бахъана, гьаб школа лъугӀун хадуги. Лъимал толел рехун ва сунде заниматься гьолел рукӀана батӀалъи гьечӀого. Ун руго ночной клубаздаги ун руго, дискотеказдаги ун руго. Гьениб рагъизе ккун чӀвай-хъвайги кколеб буго. Гьаб цӀодор эбел-инсуца гьагъаб школа, институт лъугӀизегӀанги заниматься гьезе тӀамулел руго лъимал, кӀудиял успехал ккечӀониги, лишь бы гъол занят рукӀина спорталдехун. Гьединан къваригӀун буго хӀалтӀизабухъе. Баркала, гӀинтӀамал. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматияб жамагӀат. Дица цо гӀемер бицина, нилъеда гӀемер бицана. Нилъ кина рукӀара, нилъ сунде рачӀун руги. Нижер букӀана кӀудияб хъизан, ичӀи лъимер рукӀана нижер. Мне сейчас 59 лет, я не помню, что я эменго цадахъ столалда нахъ гӀодов кӀудун кванар дир ракӀалда гьечӀо. Дир эбелалъ авла мунагьал чураяца, вореха инсул лъаз гурун. Кинабго лъималда авлан. Щиб нилъее лъун буги? Нилъ гурищ магӀарулал? Нилъеца гурищ гьел хьихьулев, нилъеца гурищ рикьулев буги? Дие бокьун буго цоги суал кьезе, просто я не прав, мекъи ккезе гьела, Рамазан Мамарович. Очень много случаев, балагьанчи, школалда, не то что школалда, учительница кьабани он рукъе щвара, рахат цее щвани вацасул хулан, хадубккан инсуцул хулан, гьагъаб жо бугӀан лъей. КъватӀи кӀудияв час кьабанин авар махалъ рукъе щвара рахъ щугъун лъеб жо. Щай жакъа лъал нилъ, нилъеца гурищ лъималда авун руги. Малейший жо кканани, бахъулев сурат, бахъулев гьаб. К чему мы приходим? Щай страдать гьай школе директор, щай страдать гьай школе учитель. Гьадинги гъоз процентов 70 нилъер лъималаз воспитание кьолев вуго, гьезие кумек гьабулев вуго. Малейший жо ккараб махалъ гьагъаз тӀаде раччулев вуго. Щай нилъеца гьеб тӀайинизе гьулари? Кканищ замечание кьабанис учитель рокъойги вачун, нилъеца гьев вухиларо лъимер. Ва гуманизм, ну какая это гуманизм? Хорошо, вот это гуманизм сунде рачӀин руги. Гьале нилъеда нилъер имамас бихьизонщин гьалде рачӀин нилъ. ЛъугӀизе руго нилъ. Нилъ щиб наслуялъул, нилъ щиб миллатал чагӀи нилъ руги. Дун Аллагьас жакъа вохарав гьанив вачӀине цӀакъ бокьунги винчӀо, рачӀалев рачӀин кколевха. Ну гьадина встреча нилъерги букӀин ккола, встречаялъул нилъер пикру гьес ккола, сунде рачӀун нилъер хӀисаб гьес ккола, каждый человек. Жакъа бакӀал жанивщин чияс, каждый человек, глава руха ишха, руководитель руго, директор школы руго. Нижер буквально сон букӀана данделъи. Данделъал гӀакатун директор школы, члены заседания, депутаты, руководители культурных учреждений. Сон есть как раз обсудить вопрос о летнем отдыхе лъимал. Гьени разработан планги, ну, жиб-жиб росулъ, хӀурматиял бутӀрул, нужеда бар буго гӀемераб жо, нуж руго нилъер, нилъ, например, нилъ руго нилъер росдал. Росдал директорасул жаваб кьез ккола, кьез ккола нилъеца, росдал машгиралъул нилъеца кьез ккола жаваб, росдал кинабниги боцӀулги кьез ккола, гӀадамазулги кьез ккола нилъеца жаваб. Нилъ нилъун ругона, нилъер росулъ гьеб ккезе гьечӀо. Нижер гьечӀо проблема лъаларо, участковыйги вачӀун, участковыясул нижер кигӀан данде ккараб хабарги буго, нижер дибирги, дибирасул данде ккун буго. Нилъ цоихъ хӀалтӀа нилъер жо кколаха. Гьадин риххун нилъер жо кколаро. РачӀа цо адабалда ругьуназе нилъер лъималги, рачӀа адабалда куцини. Киданиги, киданиги нилъер умумуз букӀараб гӀадат буго кӀудиясда адаб гьабизе. Адаб лъугӀани гьесул кигӀан кӀудияб бетӀер бугони, кигӀан кӀудияб гӀарац бугониги, гьев чи лъугӀарав чи вуго. Нилъер миллатги лъугӀула. Баркалла гӀайги гьавги. Цо пуланав гӀолохъанчиясе гьавун вуго вас. Гьев вас гьавиялдаса вохарав, гьев лъун вуго жиндирго инсухъе, дир эмен, жиндие васги гьавуна, дие бокьун буго гьесие букӀине кколеб тарбияги кьезе. Дуца жиндие, дие тарбия кьезе кида байбихьараб, дицаги гьелдасан байбихьизе. Ин цӀехун буго инсуда. Инсуца абун буго васасда, дир васила, жинца дуе тарбия кьезе байбихьанила, мун гьавилде кӀиго-лъабго соналда цебе. Васас гӀажаиблъи абунила, кинин жо гьавилдего кӀиго-лъабго соналда цебе жиндие тарбия кьолев, кин гьеб букӀунебилан. Инсуца жаваб кьунила жинца мун гьавизе дур эбел ялагьулеб, иманги бугеб, яхӀги бугеб, лъикӀаб хъизаналдасан, киназего адабги бугеб, гьединай чӀужу ялагьулеб, дуе эбеллъун йикӀине ялагьулеб кӀиго-лъабго сон банин. Гьелдаса нахъе байбихьани жинца дуе тарбия кьезе. Тарбия кьезе 6 сон бараб мехалъги, 9 сон бараб мехалъги, кӀудияв гьавураб мехалъги кьезе байбихьани тарбия, гьеб тарбиялъул щибниги жо букӀунарелъул нилъеда киназдаго лъала, учительзабаздаги лъала, эбел-инсудаги лъала, гьеб кватӀун букӀунелъулги лъала. Лъималазе тарбия бищун цебе щолеб бакӀ дир хӀисабалда буго рокъоб эбел-инсуда цере ругеб мехалъ, эбел-инсул цоцадехун бугеб отношениялъухъе балагьун. Гьезул кинаб бербалай цоцадехун бугеб, кинаб гьел цоцазда кӀалъалел, кинаб хӀурмат гьабулеб, адаб гьабулеб, цинги росасги чӀужуялъги бацан байбихьула лъималазул тарбия щвезе байбихьулеб бакӀ гьеб нилъер рукъ буго. Гьениб рокъоб хӀиги бугони, хъиги бугони, хъалиянги бугони, гьаракъиги бугони, гьелда релълъараб цогидабги бугони, инги гьенисан щолеб тарбия, инги хадуб хисизабизе кӀолареб, инги лъикӀ гьечӀеб тарбия щола. Дун цӀалулев вукӀана советский школалда, советский образование рикӀкӀуна дуниялалда бищун лъикӀаблъун, гьелдаго цадахъ воспитаниеги букӀана школалда лъикӀаб. Лъималазе воспитание щола рокъоб эбел-инсул, лъималазе воспитание щола школалда, лъималазе воспитание букӀуна жамагӀаталъул. ЖамагӀаталъул воспитание цӀакъ ар бугеб воспитание буго, гьабсагӀат вачаго гьезего гьечӀеб. Школалда букӀараб воспитаниеги, комсомольская организацияги, пионерская организацияги, гьелдаса цогидаб гьебги гьечӀо, цинги гьелде лъимал, цинги гьелдасаги, цинги махӀрум гьарун буго. ГьабсагӀаталда жамагӀаталъул букӀине кколеб воспитание дица мисал бачина, гьоцӀил жамагӀаталъ кинаб воспитание кьолеб букӀараб лъималазеяли. ГьоцӀалъ росулъан гъобе гӀор бугеб бакӀалде батила магъилъа жанисан цо километр. Июлалъ, августалъ, сентябралъ гӀор, гъоркьамуяб гӀор лъин хинлъараб мехалъ, жамагӀаталъул чагӀаца, жамагӀаталъ тӀамулан кӀиго-лъабго чи, ракӀарулан гьеб хадуб лъимал киналниги, лъабго-ункъо кӀудияв чиги щванан, цеве-цеве цо кӀудияв чи вукӀунан, гъоласан совхозалъул ахал ругелъул, доригӀана инчӀван вукӀине, хадуб кӀиго-лъабго рукӀун, гьагъал кьерабун рилълъунан гӀурул рагӀалде. Гьанже гӀурул гьаб, гӀурулъ ругьун гьаризе рачӀунан гьагъадинан лъимал. Жакъа тӀоцере гъой рачӀунел, гъозамалъула нуж гьанисан жанире лъугьа, гьанисан къватӀире лъугьа. Цинги гъоркьисаги цересаги рукӀарза, гъозамалъулан кисан кӀанцӀизедали, кисан къватӀире рахъинали. МагӀаладерида нижеда кьо, кьосан кӀанцӀизе кида бегьилевли. Гьагъадинан гъойица, цо рахъалда цо кӀиго, цо рахъалда цо кӀиго чӀахӀиял чагӀиги рукӀунан, гьагъадинан гӀурухъ ругьун гьарулел рукӀана гӀуртӀа лъин лъазе. ГьоцӀерил гӀолохъаби рукӀана гьаб территориялда бищунго гьаб гӀорги лъалел, цинги кирехун чи гӀорахъ аниги, цинги дора лъаратӀаса бахъараб гъуре гелбахъалде щвезегӀан, гьоцӀерил гӀолохъаби ахӀун уна гьаб гӀурухъа гьагъадина гъоб жо гьабизе гьагъале. Гьагъаб букӀана жамагӀаталъул гъоб жо. Гьагъаб гурони жамагӀаталъул, цинги трудовое воспитание. Эбел-инсуцаги жамагӀаталъги гьебмехалъ цӀалулъ кколан. Дир гьаб жакъа къоялде дида бихьулеб, лъималазе гьоркьоб гъоб жо гьабизе бегьулеб жо буго, эбел-инсул парз буго, эбел-инсул парз буго лъималда дин малъи, ислам малъи. Дагьаб цебе дица цӀалулеб букӀана Дагъистаналда мадрасабазда диниял кинал рукӀанил жал цӀаларал лъимал, гьагъаз выпускал гьарулаги цӀаларалги, цониги чи, гьагъал цӀаларал лъугӀарал чинал, цониги чи инчӀила терроризмалда гъорлъ. Цониги чи инчӀила наркотиказда гъорлъе. Цониги чи гьагъала цинги гъозие бачӀиндахъ буго, рокъосанги, мадрасаялдасанги, кисанги щолеб букӀине кколеб тарбия щолеб буголъул, исламияб тарбия щолеб буголъул. Исламияб букӀине кколеб исламияб тарбия щолеб бугони, цинги гъол лъимал дорехунги гьанирехунги кколебги кколарелъулги инги унаро, гьаб букӀине кколеб нухасан гьелъинеги лъуна. Дир цинги гьарилго киназданиги, цинги эбел-инсуца, цинги букӀине кколеб къагӀидалъе исламияб тарбиялда гъорлъиги лъун, гьеб лъунани, нилъ, нилъер цо частниги, нилъер лъимал гьелдаса ратӀалъила. Жо баркала. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял районцоял, хӀурматиял бутӀрул, районалъул актив. Гьанже кинаца бицунаха къокъ абун, щибаб отрасль бугеб проблема. Гьанже кутакалда, гьанже дунго гӀолохъанчи вуго, гӀолохъабазул кьела хӀал дидаги лъалелъул. Гьанже битӀараб бицани, дица дирго гӀумру жаниб тӀоцебесеб иргаялда дица абула росдал имамасул тарсида росулъ бугеб бачӀунеб. Щай гурелъул, жакъа росулъ дие щвараб росдал имамасул дарс дие кӀиго светский университет лъугӀаниги, гъоба ругел, цадахъ ругел терроризмалъул интерес бугел чагӀаздаса дун цӀуна. Гьеле дирго гӀумру мисал дица бицунеб. Жа дида цадахъ рукӀана, дир виталасе рукӀана, дорасаги гьанисаги сасулъаги сан рукӀана. Жал Сириялде ине руго, жал гьудуре ине руго, жал гьанир ине руго. Жодор букӀана щиб интерес. Дида жакъа лъалеб, дида жакъа росу имамас мадрасалде ун, дида жакъа школ каникулца щвараб кутакаб гӀелму щварчӀеб жо гуро. Жакъа школалъул каникул заманаялъ мадрасалде ун лъималазе гьеб дарс щвани, гьел лъималазе кинаб светский университет аниги гӀезегӀан гӀоло. Мехалъ, хадусеб ялда жакъа районалда СПС букӀа, мехалъ, ШпАК букӀа, суд букӀа, бокьарав чиясул гӀумру хвезабулеб жо бичулеб бакӀ лъалеб батани, совместно рейдовый мероприятие гьаризе лъикӀаб бугеб ккола дидаго. Лъица гьабунани? Жакъа вуго районалъул нилъер МВД-ялъул по нашему району начальник. Гьебмехалъ щибаб росулъ вихьизе гьавурав участковый вуго. Щибаб росдал жакъа суал жаниб дица абила, нилъер лъалаха Дагъистаналда буго региональная общественная организация «Ас патриоты мира». Гьеб щибаб районалда вуго вихьизавурав руководительги, щибаб росдал вуго вихьизавурав представительги. Гьанже, мисалалъе, нижер росдал вуго цо представитель, Махачкалалде вуго, росулъ вуго. Щив гӀолохъанчиясул ахӀвал лъала чиясда? Школалда вугев цӀалухъанасулги, цӀалулев вугев студентасулги, гьебмехалъ гьеб ахӀвал лъаза гьабизе лъица тӀамураб? Гьеб ахӀвал лъаза тӀамуна жакъа нилъер районалда вугев общественная организация руководитель Сайфулла Шамхалов. Жакъа вугищани вихьулев чӀухӀа. Гьанже вале Сайфулла Шамхалов. Гьев гӀолохъанчияс жакъа чӀван къотӀ гьабунани гӀезегӀан хӀалтӀи гьабулев. Щибаб росулъ, нижеца гъоркьиса нижер росулъ кӀиго-лъабго мероприятие гьабуна, бачӀунеб гӀел, совместно с главой, бачӀунеб гӀел, к здоровому образу жизни привлекать гьаризе. Различного рода спортивные мероприятия, канат букӀа, цоги-цоги плавание букӀа, гӀемер жал гьаруна. Гьедин жал лъимал руссин гьарула, гьев общественный представительги, цадахъ имамги, цадахъ росдал бегавулги, цадахъ хӀалтӀараб мехалъ. Росдал бегавуласулги гӀезегӀан хӀалтӀи кьуна, росдал учителяс, директорасулги гӀезегӀан хӀалтӀи кьуна, ва общественный представитель, ва молодёжный представитель, ва гъосда лъала гӀезегӀан гъозда гъоркье гӀунгутӀи. ЧӀван къотӀ гьабунаха. Гъоб жакъа исана соналъги Махачкалалдеги гьев Сайфулла Шамхаловасги, ГӀабдусаттарил хӀалтӀухъанаги, росдал бегавулазги, щибаб росдал совместный хӀалтӀи гъоб встреча рукӀана. Гьанже гьев общественный организациялъул председатель цадахъ ккун хӀалтӀи гьабуларищ щибаб районалъул отрасль? Рейдовый мероприятие гьарун, СПС букӀа, суд букӀа, бичулеб бугищ гьечӀищ, бичулеб бугеб абула жакъа районалда. Нилъеца гьаб байбихьана мероприятие дуц бицараб суалалдасан. Бищун кӀудияб унти буго нилъер, дун вукӀине ккола лъикӀав чи мадугьаласе цеве дица къватӀибе кьезе бегьуларо, гъосул наркотикалде ричунеб, гъобги, гъобги, гъобги абулеб буго, нилъее кваранаб кинабго жо чиясе гьабизе. Вот бищун кӀудияб нилъер унти кинабго жо чияде. Дида бичӀчӀараб букӀа цебеде, гьагъал мурадил суал букӀана именно начальник райотдела. к нему. Дида бичӀчӀараб кӀасабиде, непосредственно, мисалалъе босун, бахчулев вугилан Максуд Гаджиевичас, дида ккола гьеб жо бахчулев чи ватиларин, гьаб бакӀал жанивилан абун, гьеб жо бахчулевги, гьеб жо букӀине бокьаравги чи гьаб бакӀалде вачӀинеги рес гьечӀо. А так, дида ккола, мисалалъе босун, битӀараб буго Мурадица абураб жо, совместные рейды, мы готовы подключиться к рейдам и помогать, и рядом стоять. Гьанже гъодинаб гъоб, дида кколаха лъалеб батила абун милициялдаги, также патруль букӀуна, мисалалъе босун, районалда сверулеб, гьел патрулалда бихьичӀогун букӀине рес гьечӀоха, дида бихьулеб жо, мисалалъе босун. Щайгурелъул, чанги гьадинал кучкаги гьарун, гӀисинал гӀел букӀунеб буго, доре гьанир ракӀарун. Дица, мисалалъе босун, дихъа бажарулеб хӀалтӀи гьабула гъозда гьоркьоб, кинила абунани, профилактические беседы, гьебмехалъ гьелгун дандчӀван, гьезие бицун, дихъа бажарулеб дица гьабулеб буго. Гьединго цадахъ гьабунани гьаб хӀалтӀи, дида ккола гьелъул хӀасил букӀинаб. Гьеб суалалъе жаваб кьунан цӀакъ бокьун дие. Ниж кидаго за руго совместный мероприятиял гьаризе. ГьабсагӀат гьацӀала хурищ мун? ГьацӀала халкъанчи, гьацӀала жиги цониги факт бунчӀо нижер наркотик употреблять. Диц бичӀчӀана. Спайс гуро, спайс илан нужеца вы путаете, это не спайс. Сунтги спайсги спутать дуге. Спайс буго тяжёлый наркотик. Это 100 грамм спайса хлебать, это очень тяжёлые последствия из-за него бывает. Спайс не путайте вы с сунтом. Сунт абиха, спайс не путайте. Сунталъул буго, дид бичӀчӀахъе, нужер бокьун абизе, гӀолохъаби руго, сунт под язык кидают, под губу кидают, гьагъаб жо кӀидехун, школалде проблема буго, дица озвучить гьабуна. ГӀолохъаби, гьитӀина гӀолохъабазулги гьеб проблема буго. Гьеб обычный сунт или специализированный? Обычный сунт. Обычный сунтги буго, и шпакги буго, и снюсги буго. Мисалалъе босун, гьеб жо жакъа къоялъ запретить гьабун гьечӀо законалъ, гурищ, биччан буго бичизе. Гьагъаб жоялде абулеб дица, дир, мисалалъе босун, упрёком абу жо гуро, битӀун бичӀчӀа, абулеб жо буго, лъикӀ букӀин жакъа нилъ гьанир киналго ракӀарун ругелъул, лъикӀ букӀине гурищха дандги базе, кин гьабилелиги, имеха бугеб проблемаги озвучить гьабизе. Как Масуд Гаджиевич отметил, что это не протокольный этот самый. Гьанже бегьуларищ гьабизе, цо предложение буго дир гьадинаб. Бегьуларищ гьабизе участковыйги, также представитель молодёжи, также представитель КДН, эмехалъ глава села, учитель, директор школы, кинавго чиги ракӀарун, школалда бегьуларищ гьабизе цо рейдовский жо батаниги ха, цо лъималги данде ракӀарун, гъозул цо дуца балищила абун цӀехон гъос бицинаро ха, цо даш манат гьабун, яги цо кин гьабунги гьагъаб жо бегьуларищ гьабизе цо цадамалда? Гьабизе ккола. Гьеб мероприятие по противодействию наркотику нижер кидаго школалда обязательно. Жиб цониги школалда нижер цабсагӀат мероприятие гьабичӀо школалги по противодействию наркотику. ГӀемер руго МВД-лъ ургъар гьабсагӀат мероприятие гьабсагӀат инего. Защита илан операция буго гьабсагӀат. Это защита в первую очередь касается несовершеннолетних детей. Внимание, дети буго ине. Цогиги буго, «Я за здоровый образ жизни» буго. Цогиги «Сообщи, где торгуют смертью» буго операция. Гьеб буго кинабго, цохӀо МВД-лъ гьабулеб мероприятие гуро. Гьагъаб буго кинабго общественность цадахъ бахъун гьабизе кколеб хӀалтӀи буго. Гьеб ниж только за руго. Ниж только за руго. Гьеле дица абулеб гьабулеб буго, гъоб цо нужеца гьабураб мехалъ, нужехъ гӀенеккулев чи цо вукӀуна, просто имамасухъ гӀенеккулев цоги категория букӀуна, и кинацаго цадахъ гьабунани общий охват гьабизе бегьулеб жо буго. Если кто-то информацией какой-то располагает о том, что где-то реализуют, да, наркотики там, да, и, возможно, какие-то есть неудобства, да, перед односельчанами или знакомыми, вы просто-напросто можете связаться лично со мной или с начальником отдела, никто другой не будет об этом знать, будут соответствующие мероприятия проведены. Нижер росулъ дибир гьечӀого балеб буго почти щун лъагӀел заман. Гьари буго дуда цо нижее кумек гьабун гьениб. Дибир битӀи. Нилъер, иншаллагь рахман, нужер рузманалда дибир рукӀине вуго, иншаллагь. Гьеб цо жо. Цоги цо. Цоги цо абизе бокьараб жо букӀана, гьанже дун щивав выступающийсухъ внимательно гӀенеккун вукӀана. Имахала, Аллагь разилъаги, имахала, бичӀчӀи буго, алхӀамдулиллагь, проблема букӀин. Лъицани чияс гьеб жо, гьеб гьаниб бугеб жо гуро, цо-цо раккула гьединалги гӀадамал. Гьеб гьаниб бугеб жо гуро, гьеб где-то там за океаном. АлхӀамдулиллагь, бичӀчӀи буго, проблема букӀинги лъалеб буго. Гьеб мехалда доб бокьарав чияс гьанже дица суал кьунани, нуж хъизан къватӀиве унеб мехалъ, посторонний взглядал, нужер чӀужуялде балагьулел взглядал чувствовать гьабулищила абунани, кутакалда гьабула. КъватӀиса унаго мун чӀужугун дурго. Посторонний взглядал дур чӀужуялдалъун бугеб, дуда чувствовать гьабула щай, дур бихьинчилъиги гъиратги дур букӀиналъ, дуе хъизан дурго йокьулей йикӀиналъ. Дие дирго дибирзаби, дибирасул суал бакида дица жаваб кьун толеб буго, гьаниб киналниги главабиги ракӀун ругелъулха. Дие дир дибирзаби рокьула. И цониги гъодина цо непосторонний цо взгляд гъоздехун цо мекъаб дида сразу чувствовать гьабула. Дир гьари букӀана гьеб мехалда цо нилъеца гьабсагӀат в тандеме хӀалтӀичӀунани, дица нужда абунани, щиб жо нужда бихьулеб бугеб гьабсагӀат? Нужеца описание гьабула гьаб рахъалда бихьун бугеб жо. Гьанже дица гьанисан бицина бугеб рахъ, гъобасан гъос бицина, гьас гьас бицина. Гьадина нилъер ракӀариялъ общая картина бихьула нилъеда, щивас жиндирго взгляд бицуна. Но нилъеца цӀаларал чагӀазул, имамзаби рукӀа, дибир рукӀа, гъол чагӀазул нилъеца адаб гьабизе ккола. Адаб-къимат гьабизе ккола. Дица начальник полициясулги гьабизе ккола адаб, главаясулги гьабизе ккола адаб. Нилъеца нилъерго цоцазул адаб гьабичӀунани, нилъер хӀалтӀи цебе унаро, туркӀуларо хӀалтӀи цебе. Дов автобус бачунев водитель вукӀуна гъов, гьабсагӀат разговорами отвлекать гьавунани, машина цо лъикӀ бикьунаро, тезе ккола гъов иччан тун бачине гъов бугеб хӀалалъ. Гьеб мехалда нилъер цо нужехун букӀараб гьари букӀана, цӀаларал чагӀаздехун, имамзабаздехун, дибирзабазул адаб гьабе. Гьеб мехалда гьеб буго нилъеда шаргӀалъ малъулеб жо. Гьеб мехалда гьеб буго, в конечном итоге, гьеб мехалда гьелде ккола гьеб в любом случае. 42-я школа, дун Махачкалда, Хабаровскалда жеги витӀилалде 2011 год букӀана доб. 2010 год букӀана гъоб сентябралса хадуб уже цӀали байбихьараб заманалъ. Дида тӀадкъан букӀана школа смертников ила абулан, 42-я школа в Махачкале. Школа смертников ила щай абулеб букӀара, милициязул лъималги, гьеб мехалда цо дагь вагьабиязулги лъималги толпа на толпу рагъизе жо рагъараб цо школа букӀан, цо кьвагьизе кьвагьараб цо школьник. Доб букӀана дида тӀадкъан. Гъой за воспитательный час хӀалтӀулей цо чӀужугӀаданалъ кабинеталда дунги ахӀун. Цебе нилъ школалда пробиваться гьаризе гӀемераб хӀаракат бахъулан, гьарулан, бицунан, бичӀчӀизабулан, мехалда гьалъулъ пайда букӀин, къварагӀунеб жо букӀин, гӀемерав чиясда бичӀчӀуларо, директор школаздаги бичӀчӀуларо. Гьанже гьай гӀаданалъе щиб жо бицинчӀо дица, вот просто гӀодой кӀвин кӀван гьадин, долъ абун гьадин. Только на вас надежда, илан. Вот, мы всё испробовали, только на вас надежда. Идеология чӀола идеологиялъ. Гьеб мехалда нилъеца гьанже цадахъ хӀалтӀичӀунани, цоцазул адабги гьабичӀунани, хӀалтӀи цебе бикьунароха. Гьеб букӀана гьари киназдего. Гьеб мехалда гьани лъебералда лъабго дибир руго на данный моментха нижер. Гьел чагӀазул адаб гьабе, гьеб мехалда нилъер баракат лъола районалда. И нилъеца цоцазулги гьабизе ккола адаб. Гьаб общий программаго буго вообщего, Западалъулги киназулги данде хӀалтӀулел чагӀазул буго учителясул къимат хвезабиги, церехъабазул къимат хвезабиги. Гьеб буго задача. Гъо МагӀатир МухӀаммадил абун вукӀана гъо Малайзиялъул экономическое чудо сотворить гьавурав. Гъос по сей день вокьула гъо, любимец народа вуго дов гьабсагӀат. Дос абуланха, жал жеца имамзабазулги цӀалар чагӀазулги адаб гьабуланила. Но развитие жо къварагӀаха ниж Япониялдаги балагьуланила. Япониялда буго учителясул зарплата буго министрасул гӀада. Гьанже доб мусор бакӀарулел чагӀазда мусорщикалли абуларо гъоз. Япониялда буго единственный чагӀи, дун цо Япониялда аскаранги чилъул, эхалда заман барав чи, дида гъозул культура лъала. Мусор бачулел чагӀи машиналда имехъ гӀадамаца чӀечӀун гьадин поклон гьабула гъозе. Инженеры чистоты илан цӀар лъун буго гъозда. Бихьара, кӀиго батӀияб къайдалъ абизе бегьула чиясда, мусорщикилаги абизе бегьула, инженер чистотылаги абизе бегьула. Гьеб мехалда нилъее цоцазул адабги гьабун, приличный рагӀабиги подбирать гьабун ругонани, нилъер баракат лъола. Гьеб жо къваран букӀана нужда абизе, цо момент букӀаго гьеб мехалда. Иншааллагь, нужер метер рузманалда дибир вукӀине вуго, Аллагьас хъван батани. Дие бокьун буго гьадинаб жо гьабизе. Кутакалда лъикӀаб хӀалтӀи байбихьун буго, амма бокьараб хӀалтӀи гъоркьа щулияб кьучӀ гьечӀони гьаниб, гъоб биххунана. Хунзахъ цебетӀезабизе дибирас бачана, мисал, Малайзиялъул. Гъоз гъоб къокъа заманалда жаниана ще, таваккал тӀамун, цадахъ рилълъунел чагӀи ратун. Нилъ руго кӀудияб, щулияб кьучӀги бугеб район. Дида гьикъараб мехалъ къватӀивехун, ты откуда илан. Дица абула, я с Хунзахский. А, Хунзахский. Дие бокьун гьечӀо, дир васасда гьикъараб мехалъ, ты откуда илан. Гъос Хунзахский илан мехалъ, кто это такие илан гьикъизе. Бажарулебищха нилъехъа, нилъер бихьин-лъималазул тӀалаб гьабун? Дорогие родители, директора, гьанир ракӀарун ругел чагӀи, первое собрание. За последние 30 лет первое собрание. Бажарула нилъехъа гьеб жо. Цо жо, гьанже бачӀана финалалде. ГӀемерисел директорзаби бихьинал руго. Но коллектив буго женский. Гъозда релълъарал выпускникалги лъугьунел руго. Дие, дун хӀалакъав, чӀинчӀикъав чи вукӀаниги, слабый чагӀи рокьуларо, дие рокьула къапарал бихьинал. Гъол рокъор къапарал гуроха дие рокьулел. Дие рокьула Москвалдаги къапарал, кканани Парижалдаги къвакӀарал, кканани Махачкалалдаги къвакӀарал. Гьелъул магӀна щиб? Физически къвакӀарал гуро. Хунзахский. Мунагьал чурагин ГӀабдулманапица, Эльдар Эльдаровасда абун, там, Хунзахский, ты особо спортсменом не станешь там. Щайилан гьикъараб мехалъ, умные все. А где наши умы? ЛъикӀасан байбихьулев ватаги гьаб лъикӀалъе, ратӀа речӀого, цо гӀумру буго, светский бугила школайиланги абун, гаргадулел учительзаби школалда ругегӀан мехалъ, щибниги парадокс букӀине гьечӀо. Нилъ руго къапарал бусурбаби, мисалалде рачун, ГӀумаханитӀасан байбихьун, Муслим Атаевасде щун, хадур рукӀарал МухӀу ГӀалиевасде щун, бокьарал мисалалде рачун, цо гӀумру гьабулел ругоани къапарал бусурбаби, ну, в разных направлениях. Гьеб мехалъ нилъ лъугьана лъикӀал чагӀи. Гьабулелъе тавпикъ кьеги киназего, я Аллагь. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. ГӀезегӀан гӀемераб пайдаяб хабар ккана жакъа нилъер гьаниб. Машаллагь. Аллагьас кинабго бицарабщинаб хабар лъикӀлъи бахъинлъи. Цо рахъ киназул халкъ дун Къурбан, региональный оператор, с прошлого года, с ноября месяца Хунзахъ район хӀалтӀулев вугевлъи. Цинги жикӀиябазеги с марта месяца байбихьана махмудирго профиль. Цинги бацӀцӀалъи гьабизе районда дица бажарараб жо хӀалтӀи дирго цебетӀезабизе. Цо гьитӀинабго, цо мисал бачине дица. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, МухӀаммад аварагас асул вачӀун вуго цояв, жив гьадин цо пуланаб улкаялде, цо пуланаб бакӀалде хӀакимчилъун витӀун вугила, жив ине вегьинчӀила, дус разрешение босун вачӀун вуго жив. Дос гьабун гъосда гӀезегӀан лъикӀаб хӀалтӀи буго, дудаса гӀадамазе пайда бугеб хӀалтӀи батани, мун ине вегьилин абун. Цинги жакъа къоялъ щун бугеб возможность, тӀоцебе Аллагьасда цебеги, цинги нужер гӀадамал цебеги рацӀцӀалъи гьабизе, рацӀцӀалъи буго нилъер ключ, цинги вторая вера, как говорится по исламу, цинги нилъелъун обязательно цоцазе поддержка битӀун, нилъеца цохӀо чи вукӀунаро, один в поле не воин, как говорится у нас, цоцазе поддержка гьечӀони. Ну, никогда в жизни мунагьал районалда кинниги росабазулъ мусор бакӀарулеб бакӀ, и мусор гӀарац кьолеб кьезе мун бугин абуни гӀадамал релълъизе рукӀуна, жакъа къоялъ бачӀун гьекъон лъетӀари. БачӀараб мехалъ гьеб жо буго, из законных оснований буго бачӀун. Нилъее лъикӀлъиги буго, балагьеха бокьараб росабазулъ, церехун киб балеб буго нилъелъул мусор, жакъа киб бачӀунеб буго гьеб, кин гьабизе бугищ дальнейший. Жиб-жиб росулъ букӀине гьечӀо, жидер-жидер мусор балеб бакӀ. БукӀине буго хасаб отдельный, цо щуго-анлъго росулъ данде цо бакӀ. Жиб-жиб росулъги букӀаризе, иншаллагь рахӀман, хьвадизе буго машина. Жиб-жиб росулъ. ЦохӀо бакӀалде жал гӀачил гӀи-боцӀул кӀал щоларелъул. Жакъа кӀиго моцӀ жан дун районалдеги вачӀун, дида кӀолареб жо гьабулеб, весь район очистить гьабизе. К этому я и стремлюсь, и иду, иншаллагь. Дун гьаниб жакъа проблема бугин абун гьаниса лъутизе вачӀав чи гуро. Дун гьаниса гьезда дид бажаруларин абун дица гьабун ккарда. Дица гьаб нухда бачула, иншаллагь, дица бачизе буго. Единственное, дир цо просьба буго главабазде. Дида жакъа къоялъ дур тариф чан бугеб, щиб чӀезабун бугеб, гьеб кибе бачизе кколеб, гьел вопросал нужеда гӀемерлъи лъала, нужецаго нужего гьел вопросал дие кьолеб мехалъ, жаваб нужецаго кьезе нужего. Нужеда лъала жакъа къоялъ гьаниса Избербашалде дица мусор гьеб баччуларелъи никогда и бачизе возможностьги гьечӀелъи. Жакъа къоялъ правительстволъги, главабазги гъоздие возможность кьун, яни цо приближенный мини-завод бани гъоздие, например, гуляборная зона абун. Цинги со временем цо складированиялъе бакӀ определить гьабуни. Цинги гьаниб данде бакӀараб цо гъов хадуб упаковатьги гьабун, за раз щвезабил гъоз бицараб бакӀалде. Ну, каждый день 300 километров дица гьаниса машина битӀулеб бугони мусор чӀехьезе. Нужеда лъала. Гьаниса гъобе балеб 4 сагӀат, гъобаса нахъеги балеб буго машина 4 сагӀат бачӀин. 8 сагӀат цо нухда унеб буго, кида дица бакӀаризе бугеб росу. Давай будем актуально, цоцазе поддержка гьабун, правильное русло, нилъеца ккола, ошибка гьечӀев чи щивниги вукӀунаро, ошибка у кого не бывает, кто не работает. Кто работает, у всех ошибки, ошибки начинает исправлять человек. Вот хочу рассказать. Наверное, все вы знаете, государство, муниципалитеты в настоящее время с себя обязательства эти снимают по оплате услуг по вывозу мусора. Это всё передаётся в коммерческие руки. Есть региональный оператор, который в процессе торгов победил, и вот здесь у нас Курбан, он представитель регионального оператора. На сегодняшний день, если не оплачивать, соответственно, эта работа вестись не будет. Из бюджета эта работа не финансируется, чтобы вы все знали. Может быть, кто-то подумает, что в районе где-то предусмотрены эти цели и средства, и не выделяют, и с населения собирают. Это не так. Я не знаю, как дальше будет. На сегодняшний день такие постановки, что каждый человек должен платить за мусор. Есть установленные тарифы, и оплата должна быть в соответствии с этими тарифами. На самом деле у нас совершенно другая повестка, поэтому не хотелось бы тоже заостряться на этом. Просто в курс хотел ввести. Если какие-то дополнительные вопросы, разъяснения у кого-то есть, пожалуйста, в рабочем порядке можете подойти. Бокьараб началалъул букӀине ккола хӀасил, букӀине ккола конец, букӀине ккола реальный. Нилъехъ гьабизе бажарулеб, нилъеда лъалеб, нилъехъ бицун бажарулеб жо. Начало байбихьун дица мероприятиялъул, нилъее лъимал къваригӀуничӀилан. Нилъее умумузе лъимал къваригӀуничӀилан. В итоге я пришёл к выводу, я убедился в том, что нилъее лъимал къваригӀуничӀилан. 90% гьаниб жаниб бицунеб жо буго, воспитать гьаризе кколела лъимал школалдаги, воспитать гьаризе кколела лъимал садикалдаги, и цӀакъ дагьав чияс гурони абулеб жо, воспитать гьаризе кколела лъимал эбел-инсуца рокъор. С чего мы начали? Нилъеца байбихьун букӀана, нилъеца лъимал воспитать гьаризе ккола нилъеца рокъор. Нилъеца гьеб жо гьабичӀунани, кигӀан цӀакъалги школалъги, кигӀан цӀакъалги садикалъги, кигӀан цӀакъалги, да, кумек гьабизе ккола, жамагӀаталъги гьабизе ккола, школалъги гьабизе ккола, кинавго чиясул буго жинди-жиндир задача. Жинда-жинда цебе лъураб задача буго кинавго чиясда. Школалда цӀар щиб? Образовательное учреждение. Школа кьезе ккола лъималазе лъай. Школа воспитательное учреждение гурелъул, колония гурелъул школа. Школалда тӀилги босун учительзабаца лъимал рухуларелъул или воспитать гьаризе кӀоларелъул лъимал школалда? Или жамагӀаталда гъол кӀоларо гьаризе? Да, кумек гьабизе кколищ? Конечно, ккола. Кутакалда гьабизе ккола, учительзабацаги гьабизе ккола кумек, жамагӀаталъги гьабизе ккола кумек, имамзабацаги гьабизе ккола кумек, военкоматалъги гьабизе ккола, администрациялъги гьабизе ккола, кинацаго гьабизе ккола кумек, эбел-инсуе лъимал воспитать гьаризе. Вот основной вопрос, нилъеца кинав чиясда кӀочон толеб бугеб, нилъеда лъимал воспитать гьаризе кӀочон тун бугеб. Цо бакӀалда хабар ккараб мехалъ, абуна дида, эменабазе гӀарац щоларила лъимал воспитать гьаруралъухъ. Гъолъ рехун тун ругила эбелабатӀе, инсуе гӀарац щолареб хӀалтӀи гьабизе бокьуларо. Настолько нилъер жамагӀат деградироваться гьабун, кутакалда нилъго нилъецаго махсарде ккун, нилъго нилъецаго инжит гьарун руго нилъер воспитаниялда рекъон. ВитӀеха жакъа бокьарав чияс нужер лъимал гӀиги бачун, дабсат ине вуго перегон. Азарго, 1500, 2000 гъурущ кьола жакъа къоялъе. ГӀиги бачун ритӀе лъимал нужеца, бокьарав чияс лъида кӀоларев витӀизе хъутаналъ магӀарде. Лъицаниги витӀуларо. РитӀеха оцалги рачун лъимал рекьаризе цониги чиясда кӀолеб батани. Лъицаниги ритӀуларо. РитӀеха рецаризе лъимал магӀилъе. Лъицаниги ритӀуларо. Щай, щайгурелъул, нилъер лъимал ругелъул, гъозда бегьуларо, пинкь бахъине бегьуларо гъозда, цӀадалъ риччизе гъол бегьуларо, квачазе гъол бегьуларо, гъол рукӀине ккола телефоналда жанир гӀодорги рукӀун, гьале гьаниб МухӀаммад Расулица бихьизабураб передачабазухъе балагьун. Дица бицин уже мисал телевидениялъул. «Мир наизнанку» передача буго, букӀуна бихьизабулеб, по-моему, «Пятница» каналда. «Мир наизнанку», Япония. Хъвай нужеца интернеталда. Доба бихьизабулев вуго бихьинчи, 30 сон бараб бихьинчи, жиндица гӀарацги кьун, йосун йигила чӀужу. Интернеталда йигила жиндир чӀужу. Гьей чӀужугун жить гьавулев вуго бихьинчи. И не единичный случай, это массовые такие случаи. Поголовно бачӀине буго интернеталда чӀужу бихьинчиясул. Вот мне интересно с ней. На меня другие женщины внимания не уделяют. Я обделён, комплексалги гьарун, вот в интернете с этой женщиной он общается. Гьеле рачӀине руго нилъ. Садикалги ралел руго, школабиги ралел руго, кинаб жо къачӀалеб буго. А лъие? Медресаялъ кӀиго эмен вукӀине вуго лъималазе. Щиб къваран буго нилъее? Щиб гӀоларого буго? Да, кутакалда битӀараб, кинабго битӀараб буго. Бицанщинаб жо битӀараб буго, но нилъеда кӀочон тезе бегьуларо гъол лъимал нилъер ругин. Гъол лъимал учительзабазул гуро гъол. Гъол лъимал лъилниги гуро къватӀир. Къаси 10 тӀубараб мехалъ лъимал рокъор ранчӀони, эменаби щибун рукӀине кколел рокъор? Щибун кколел эменабазда кьижизе къаси вас рокъов ванчӀони 10 тӀубараб мехалъ? Кир ругоналъул? Щиб гьабулеб ругоналъул къватӀир? Заработкалдейищ ругонел или цоги бакӀалдейищ ругонел? Кир ругоналъул гъол? Кирениги унаро. Каникулазул вопрос. Вот гъолдасангиха вывод, нилъее лъималдаса избавиться гьаризе къваран буго. Кире ритӀунги, лишь бы вот самим не заниматься этими детьми. Биччанте гъол лагералда рукӀине, биччанте гъол школалда рукӀине, биччанте гъол бокьараб бакӀалда рукӀине, но только не с родителями. Да 90% родительзаби руго абзал хӀалтӀи гьечӀо рокъор. 90%. Ва малъе хъале лъималазда, дуба хур бухъизе малъе, бекьизе малъе, гамачӀ сокӀине малъе, хӀалтӀизе малъе хъале лъималазда. Лъедезеги малъизе ккола, битӀарав вуго, ниж гъодин ругьунарун вукӀана, дунги гъодин ругьунарун вукӀана, дир лъималги гъодин ругьунлъун вукӀана, квачӀ базеги, лъин хазеги, хӀурин рачине, рачине ккола, киса-кирего рачине ккола. Киса-кирего рачине ккола лъимал, лъимал ругьунаризе ккола, васал, тем более, бихьинчи чӀагӀаде гурелъ гъоса цӀар лъун бугеб, защитник Отечества. Гъолъилъан нилъ куцалел ругел лъимал. КъватӀиреги рилълъун хванщинал жал гьарулел ругони гурелъул, воспитать гьарулел ругони лъимал. Детский оздоровительный лагерь. Благодаря ГӀабдулпатахӀ Гаджиевичу нилъер районалъ щун буго 4 гектар ракьлъу. Ралъдал рагӀалда. Прямо буквально ралъдал рагӀалда щун буго 4 гектар ракьлъу. Гьелда тӀабазе буго лагерь. Именно для строительства детского оздоровительного лагеря. Гьеб базе буго исана проектирование, гьаб бажарани по проектированию, бажаричӀони модульный. Но зелёнкаги гьабун буго ракьазе, ракьалги оформить гьарун буго, кинаб жоги хӀадурун буго, процесс ине буго. Документалги ракӀарулел руго, я думаю, что исана в конце года бажаричӀони тӀадеялъул байбихьун гьеб лагерь базе бугин гьениб. Лъиениги балеб гьеб лагерь, гъоб лагерь балеб буго лъималазе. На 300, на 250, гьаниб цифраби гьабизе бегьуларо, сразу цифраби ккун хадур дихъ рачӀуна предъявить гьаризе, дица амукъана 300 чияс гьабилан, дица бегьулареб жо абуларо дица. Дица абула, если есть возможность, на 300, если получится, пускай будет на 500, кигӀаналъе бажараниги. 4 гектаралда гьабизе бажарарагӀанасеб лагерь базе буго лъималазе. Для Хунзахского района. Именно для, ну, не для детей Хунзахского района, нилъеда кӀоларо, все дети Хунзахского района туда всё равно не пойдут. Гьора цоги-цоги лъималги ругона гьора. Ну, в том числе этот лагерь так и называется, муниципальный лагерь будет Хунзахского района. Нилъер лъималги церетун цогидал чагӀазул хӀалда ругине. Фильтр. ГӀадав Абакаровичас кутакалда битӀараб рагӀи абуна, фильтр букӀине ккола. Нилъеда лъалеб гьечӀо, нилъер лъимал сундухъ балагьулел ругел, кин гъоб интернеталда жаниб лъугьунел ругел, щиб гъозул бугеб гъоба жаниб, сундаса гъоб гьабилел лъалищ нилъеда? Чай щайгурелъул нилъедаса 10 нухалъ цере ун вуго лъимал. Нилъеда лъаларищ лъалеб буго лъималазда. Но лъачӀунани балагьизе кколаха нилъеца, сунда жаниб гъол лъугьунел ругел, щалгун общаться гьарулел ругел, лъица гъозда малъулеб бугеб, лъица гъозда бицунеб бугеб, кинабго жо тӀалабизе ккола нилъеца. Нилъеца гъов запретить гьабун телефон, запретить гьабун чӀоларелъул гъов. Нилъеца рокъоб телефон запретить гьабун гъов къватӀив араб мехалъ дабги с удовольствием цоги къвараличӀев час телефонги кьун дабги квешаб жоялда ругьунарула гъов. Гьеле нилъер букӀине кколеб задача дир хӀисабалда, дида лъаларо, может быть, дун мекъи кколев ватизе бегьула, дир мнениеги батӀияб батизе бегьула, дир взглядалги батӀиял ратизе бегьула, но воспитание кьезе ккола бихьинаца лъималазе. Гьеб кинабго жо бокьинабун букӀараб жакъасеб данделъиги хӀисабалде босун, цӀакъ лъикӀаб, гӀемерал рагӀаби абуна гьанир лъикӀал. Жив-жив главас, росулъ, жинди-жиндир росулъ руго 10 депутатги, директор школаги вуго, заведующий садикамиги руго, учительзабиги руго, ракӀарун дандегун. Вообще, ГӀамирханица абураб жо битӀараб буго, гьанир жанир ругила учительзабиги, директорзабиги, администрациялъул хӀалтӀухъабиги, родительзабиги. А что, мы не родители, что ли? А нилъер лъимал щалха? Нилъ руго родительзаби киналго. Нилъеца кьезе ккола гъозе киназ. Жиб-жиб росулъ гьел мероприятиял гьарунани, 1 проценталъ, 10 проценталъ, 10 соналъ жанир нилъ цере рачӀани, гьеб буго нилъер успех. Гьеле гьеб буго нилъер успех, гьале гьал къвараличӀищинал жал гьанир риччачӀун тезе. Нилъер районалдеги, нилъер республикалдеги, биччанте республикалда бищун цебе гьанисан бачӀине гьаб порядок гьабизе. КӀиабилеб вопрос. АбичӀун гьалареб, жакъа жаниб бугеб унти, нилъер республикалда бугеб унти, хӀукуматалда бугеб, дуниялда бугеб унти киназдаго лъала коронавирус. ЧӀаладе гуро дица гьанир жанир рачӀунеб мехалъ, кинавго чиясда кьун букӀана маскаби, кинавго чиясда чуризаруна кверал, щай-щайгурелъул, бищун квешаб жо буго, чи жого унтизе бегьула. Гьеб жинца жинди-жиндир жаваб кьолеб жо бугони, гӀадамас кьезе ккола. Ну, дие бокьинаро, дие бокьинаро нуж, цониги чи нуж сабаблъун дун унтизе. Гьеб жо дица рикӀкӀуна предательство. Гьеб жо дица рикӀкӀуна чиясул бищун инжитаб гӀамаллъун. Щай-щайгурелъул мун сабаблъун дун унтизе кколев вуго. Дица мисалалъе бачунеб образнаха, бокьарав чи сабаблъун дун унтизе дие бокьинаро. Гьединлъидал гьанив Наби Шамилович главврач вугеб мехалъ абиз бокьун бана дие гъоб, жиб-жиб чияс бицуна, вакцина гьабизе бегьуларила, цинги уколал гьаризе бегьуларила, прививка гьабизе бегьуларила. Гьанир жаниб ратизе бегьула гьедин абулев чи, гьедин бицунев чи ватизе бегьула гьанир жаниб. Ну, дие лъазе бокьун бугоха, дунги всё-таки кӀудияв чи вугелъул, щай гьеб гьабизе бегьулареб? Гьеб дица жакъа доба данделъиялдаги бачана мисал. Дица жиб-жиб нухалъ бачуна мисал, цо мисал. Нормальный чияс, бичӀчӀараб гӀакълу бугев чияс гӀезе кколахъо. Нилъер хӀукуматалъ кьола лъимер гьабуралъухъ 6000 гъурущ чиясе. Неужели 6000 гъурущги кьун гьавурав чи хӀукуматалъ ургъун даругун чӀвалев? Неужели нилъер хӀукуматалъул букӀине интерес гӀадамал дагьлъизе? Дуниялда чанго хӀукумат буго нилъер дару хӀалтӀизабулеб. Дагъистаналда хутӀизегӀан. Бищун цӀодорал чагӀи руго Дагъистаналда. Ругищал рихьизе гьикъа цо больницаялда, щугар гьанжанса бегун доба больницаялда ковидалъ. Доба лъикӀ буганищал бихьизе. Гьоле, мунагьал чураги жиндир нужда вокьун вугара Исмаил Хважа Магомедович. Вокьуланда гъузи гьанив нилъ аскӀор ругни жакъа. 60 сон бараб гӀолохъанчи. Кигьана гъуси бокьилан бугара? Щиб сабаблъун? Щиб гӀоларого нужее? Вот цоги батӀайса щиб бицине кколеб нужда, прививка гьабизе кколин абизе? Щиб мацӀалъ нужда бицине кколеб? Доре жанире рачиниги рачун, доба красный зоналда гъоб соска гӀадинан кислородный шланг кӀалдиса бахъараб мехалъ гӀодил рукӀарал чагӀи. ГӀодил рукӀарал чагӀи, лъагӀалица цере. Жодор близкий чагӀи хвараб мехалъ квер кьвагьине бажарулар рукӀарал чагӀи. Зигарабазе аскӀове чи вачӀине бажарулар рукӀарал чагӀи. Хварав чи вукъизеги бажарулар рукӀарал чагӀи. Жакъа щиб къваригӀун бугелъул? Щиб гӀоларого бугелъул? Гъоркьиса лъикӀищ бугара къам районгун жантӀан тараб мехалъ? Киналго хъвадарил ругана гури, аптекаласа, ветеринарный аптекаласа дараби лъугӀизарун ругана гури, гӀадамаз хвезего. Ветеринарный дараби лъугӀизарун ругана аптекаласа. Не то что законный лечениялъе росарал дараби. Кинав чи гаргалев вугана, жиндие дару абулев жо, жиндие внимание абулев жо. А жакъа щиб къваригӀун бугелъул кинав чияс? Щиб гӀоларого бугелъул? Щиб гьабизе ккола нужее цоги? Щиб бихьизе ккола чиясда цоги? Щиб къваригӀун бугелъул нилъее? Нилъ цӀунизе нилъее кьун бугел дару гьабуларого. Или бицине кколаха, чиясе лъалеб батани гьелъул зарал бицине абизе кколаха тӀадеги вахъун. Киналго чи ругонилъул бицун гъоле, Унсоколо район, жакъа нилъер районалда 2000 чияс гьабун буго плохо или хорошо. Гьадуле Унсоколор балазе ачӀо жакъа балазе. Щиб бугеб? Глава вачӀана 45% поражение бугун сон церекъад больницалас хвадиве. Жакъа ана эбелги ясги рачун Махачкалалде, в тяжёлом состоянии. В тяжёлом состоянии. Щай гурелъул бегьуларо гъоба прививка гьаризе. Лъицаниги, цониги руководителас жамагӀаталъ квешаб жо гьабуларо. Киназего гьабула жамагӀаталъ лъикӀаб жо. Гьелъие рачӀунги ругона руководительзаби. ЖамагӀаталъе хъулухъ гьабизе. ЖамагӀаталъ лъикӀаб жо гьабизе. Лъим бачине кканиги, школа базе кканиги, садикал разе кканиги, кинабго жоялъе рачӀун ругона руководительзаби. ЖамагӀаталъе хъулухъ гьабизе. Гурин, жакъа жидее бокьараб гьабила, метер нужеца жидер тӀалабила бажаруларо. Или чияс абизе ккола, дица отказать гьабулеб буго от прививки, дун ковидалъ унтани, дун больницалдеги вачунге, дие дарабиги гьаругила. Метер сейса нужер лъималазе дарсал кьезе ругел учительзабаца гьабугищ прививкаби? Цониги учитель унтани нужеда лъала гурищ школа къалеблъи? Садикал къала. Щиб гӀиллалъул? Щиб къваригӀун бугелъул? Щиб гӀоларого бугелъул? Гьел киналго учреждениялъ хӀалтӀизе ругине администрациялъ. 5-6 миллионги хвезарун босана киналго къваригӀанщинаб жо садиказеги школазеги. Рециркуляторал кинниги республикалда лъечӀо цониги жиб-жиб классалда жанибги, жиб-жиб группаялда жанибги Хунзахъ гурони. Жиб-жибазе кьуна дезинфицирующий растворал. Почти 40 тысяч масок букъана районалда жаниб. ГӀадамазе кьезе нужее кьуна гурал чӀорого. Главаби рахъалъ щвечӀеб батани цониги гьаб. Киназего кьуна. ГӀадамаз хъваниги гӀарац бощун. Кьолев вугана киназего. Но жакъа къоялда жаниб нилъее кьун буго возможность далниги цӀунизе нилъго. Цодалниги цӀунизе, цодалниги проблема ккечӀого бугин нилъедасан. Неужели гьел вопросал цоги нухалъ рицине ккола? Неужели вот лъагӀалица цебе букӀараб ситуация кӀочон толеб нужеда? Доба кино бахъун буго, нилъер буго телевидениялъ кино. Балагьехъани цо-цо для интереса, доба ютубалда буго, доба бихьизабули цо дагьа-дагьа букӀаниги больницаялъул букӀараб ситуация. Гьел жал кӀочон тезе бегьуларо. Конечно, бицине бокьараб жоги буго, гӀемераб абизе жоги буго, ну, гьадинал мероприятиял, данделъиял, конечно, жакъа гьаниб жанив цо 1000 чи вачӀун вугони, кутакалда лъикӀаб бугина. Дица мисал, жанив вачӀараб мехалъ чӀалади бачун бугараб, 100 лъимер речӀчӀун лъугьунеб соревнованиязда 10 родитель. 15 родитель. Гьеб ситуация нилъеца хисизабизе ккола. Гьеб ситуация нилъеца бачине ккола нормальный руслоялде. Воспитание гьабизе ккола нилъеца нилъер лъималазе. Кинацаго гьабизе ккола, дицаги гьабизе ккола, нужецаги гьабизе ккола, лъилниги лъимал лъицаниги цӀунуларо. И, конечно, дибирзабазулги уважение гьабизе ккола, директорзабазулги гьабизе ккола уважение, учительзабазулги гьабизе ккола уважение. Учительзабаца гӀакълу кьечӀев чи гьанив жанив цониги гьечӀо. Кинав чияс абула, лъикӀав лъугьанани, жуж жибго сабаблъун лъикӀав лъугьанила. Квешав лъугьани, учительзабаца кьечӀила жинда малъичӀинан. Нет, лъикӀав гъов лъугьун вугони, учительзабаца жоги малъун. Учительзабаца гӀакълуги кьун, учительзабаца жоги малъун гӀурал гьал киналго гьанив жанив рищинал чагӀи. Бищун цебе къимат гьабизе ккола чияс учителасул. Бищун цебе къимат гьабизе ккола школалъул. Щай, щайгурелъул гьениса къватӀир рачӀарал руго нилъ. Но рехун тун кинабго жо учительзабадеги, директорзабадеги рехун тун данде кколаро нилъер иш. Ва муфтиясул встреча бугоан дир тӀоцебе администрациялда вачӀараб мехалъ, имамзабиги рукӀана гъура, гьанже жан ратилел ругел чӀол, гъура рукӀарал чагӀи ратичӀун рукӀине бегьула. Гъос абуна, ну, приблизительно фразаха, жив-жив чи заниматься гьабизе ккола жиндир-жиндир ишалда. Директор школаяс гьабизе ккола директорлъи, учительзабаца гьабизе ккола учительлъи, врачаца гьабизе ккола врачлъи, имамзабаца гьабизе ккола имамлъи, главас тезе ккола главалъи гьабизе. А нилъер районалда щиб бугони? Нилъер районалда бугона 33000 чи вуго нилъер районалда, 33000 главаги вуго нилъер гьанив, 33000 районалъул имамги вуго нилъер гьанив, 33000 главврачги вуго, киналго хъулухъал руго жо худизегӀан. Жиндица щиб гьабизе кколеб лъаларелъиданиги, а сверухъ вищунав чияс, имамас щиб гьабизе кколеб, главас щиб гьабизе кколеб, прокурорас щиб гьабизе кколеб, начальник милицияс щиб гьабизе кколеб, кинав чияс лъала. Вот тӀоцебе вачӀараб мехалъ абун фраза, жиб-жиб къоялъ матӀуялъе балагьани чи жо щибизе вахъунев къватӀивеяли, киналго вопросал решать гьарула. Баркала буго нужее гӀенеккаралъухъги, гьадинаб мероприятие Аллагьас хъван батани хвечӀун инчӀун нилъ хутӀа, нилъеца абула где-то в пределах 20-х числах августа. Не с таким количеством людей, гьалдаса цӀикӀкӀун гӀадамалги рачӀун. Спортзалдеги хьваде, родительзаби, лъиениги гьукъулеб гьечӀо, абсолютно битӀараб буго бажани бицараб жо, кӀикӀуни гӀаднан эбел-эменабиги цадахъ рачӀи лъималги хьваде спортзалдеги, хьваде бассейналдеги, хьваде рохьореги, хьваде магӀардеги, хьваде мадрасаялдеги, лъиениги щибниги гьукъун гьечӀо гьаб районалда жаниб. Киналго условиял чӀезарун руго, республикалда лъилниги гьечӀищинал условиял чӀезарун руго гьаб районалда жаниб. Спортзалалги руго, спортплощадкабиги руго на высшем уровне. Бугищ суал цоги? Баркала буго нужее, Аллагьас тавфикъ кьеги, гьаб нилъ жакъа бицарабщинаб жо цебе кьезабизе.